Ofo alofa ma faatalofa atu Samoa i lau maimoaga i lenei foi vaega o le afiafi ina ua 15 minute ua tea nei le itula e 4 i le tautua faaauau a lau Blue TV aemaise foi o le polokalame faaauau pea i vaiaso taitasi o le Tautai Ae ma le Manuia Faiva o lo tatou atunuu, tautai ae ma le Malo, tautai ae ma le fiafia, ia tautai ae ma le olioli le agalelei o lo tatou Matai Sili i le lagi. I lenei foi aso 7 o lenei masina lona lua, ia o lenei tausaga fou ua amata ona taualo, ioe, 2024. Ia o le tau auauna foi lenei Asiata lea foi ua see mai luga o peau ma galugalu o le ea i le ala ata faasalalau ma le tautua faifaipea o le tatou polokalame o le Tautai Ae Faiva, ia aemaise foi o lavasiga fitaituga na feagai ma lo tatou atunuu. Ia, mai lava i lena vaiaso, sau i le aso Gafua, toe faakoma le, faamalolo i le aso Lua, Waitangi Day i le aso ananafi. Matautia le falemoe. E matautia le falemoe na fai ananafi i le Waitangi Day. Ia ma nai galuega foi lava i tua foi lava, tua maota ma tua laoa i tua o le fale. A o lenei la vaega foi o le aso ou te fiafia, ia, e toe faaauau le tautua ma le auaunaga a lau Blue TV aua oe Samoa le atunuu pele i le loto, pele i le agaga o le mafaufau. Soo lava se taimi, ia, ta te moemiti ia te oe Samoa. Ioe, te kia fai pei o fakuga foi lele beautiful Savaii. Ah, fai mai ou te moe miti pea i taimi uma ona o lou matagofie. Pena la foi lagona, aua lenei atunuu. Ia aua po o fea lava le tafa o le kelope, o fea le itu o le lalolagi tatou te nonofo tou afifio ma aumau ai. E le mafai ona nota nofo nofo i le fia sefulu tausaga fesili mai se tagata ia ita o fai atu, I am a palagi. Ah, pe ke, pe faapea mai, I am a New Zealander. Ah, or I am a Kiwi. Or I am a Aussie, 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 oi, oi, oi. Po o le a le umi, ua laga i ai tagata sole na soifua, yes, soifua ae ma fananau i Niu Sila, Amerika, Australia, Samoa. Ioe. Pe o tagata foi na malaga mai ma tuuvaa ese mai o talavou lava. Ova ma le 30, 40, 50 tausaga ea o motu mai ma le taula. E leai leai se aso e alu alu fesili atu se palagi. Nationality po o a. You know, e faapea mai ai, oh, I'm Kiwi. O le upu moni lava ia ia, po o le a foi lota fia palagi ma lota isi taimi matuai o taili tata i faalavelave ta te le fia, aua e pau lava lena o le mea e tele foi tatou. E fiafia e Samoa, ae le fiafia e fai faalavelave ma tautua. Ia, o fea la le tafa o le kelope o lo o e afio ai ma e aumau ai, autovaa ai foi. Ia, faatalofa atu Asiata i lenei vaega foi o le afiafi. Ia ua ou misia outou, ioe, ua ou misia outou. Le aso ananafi tafio lai tafifi. O le mea lea i ai le au fai status i le mea lea ua i ai. Sorry. Ioe. E le i uma atu ona faitau i isi post ae lele mai isi post i luga. Ah, fai atu, le masau o le tulaga faatekonolosi ua i ai le soifuaga. Ia aemaise foi, ia pei o se faiga lea o se mea, a tele lava foi ina ota vaai atu pei e tau faagivagiva le iuga o, a. Ioe, e sao ai le isi faatoeaiga a matou. Ioe, o le soifuaga lenei o isi taimi ta te vaai atu e faasaga mai luma ae pei e mamao le savali. Lona uiga, e faasaga mai luma a o la e savali i tua. Ia, tatou talia ia o a fitaituga ma tulaga e tutupu foi o le soifuaga, aua ne i, aua ne i vaatuia ai. Aua ne i avea ma lape, aua foi ne i faitaulia ai fua ma tautaulia ai le savaliga lelei. Aua o le Atua lea tatou te auauna ma e talitonu ma ou talitonu ma auauna i ai, o le Atua e soifua. O Ia o le Atua e le mafai, le mafai ona au i ni togafiti. Ia, faalautele lava lau tala. Na e silafia lelei, toatele faafeagaiga o lo o maimoa mai luga o le polokalame a le Tautai Ae i lenei vaega o le afiafi, toatele ia auauna a le Atua e ala i tiakono, aoao, o a uma, ositaulaga, tiakono toeaina, aoao fesoasoani, misionale. E tatou te tutū faatasi uma i le tulaga lea o le sailia o le mea tonu ma le mea amiotonu. Ioe. Ae o le soifuaga foi lenei, na o le tasi lava le tagata e i ai lana amiotonu. Na o le tasi lava le tagata e i ai lana amiotonu. Ia. E fai la oe i le tala a le Tusi Paia, leaga ou te le fatua. Fai mai, ia atoatoa ona lelei o la outou amio e faapei o lou Tama o i le lagi, e atoatoa ona lelei o ia. O le mea foi la lea i le amataga o le tatou polokalame, ia ou te avatua lava se faamalosiau ia te oe pe a faapea ua velavela ma overheat lou loto. Ioe, ua matua taalililili mai ia pistons foi ia o totonu o lou totino ma tulaga e tau valaau mai. Ioe, ua e le fiafia, ua e ita, o a uma mea faapena. E tasi lava le tagata e i ai lana atoatoa. Ioe. O nei lava mea tatou te faia i lenei soifuaga, e alu alu i luma, o ka lape, e alu alu o ka sese, e alu alu o ka sasi sao ai le faafafine. Ioe, na, sao ai le faafafine foi lele, na le fai atu o le lauga a le faifeau, faalogo atu le faifeau, God is good all the time. Oh, e le i uma atu le, God is good all the time. A o le leo la o le faafafine la e fai mai tua. Ia na ona alu lava le faafafine eva le falekalapu ae sese ai ua tui e le tagata ululi le maka. Sau loa le faafafine saofai mai le pito i tua. Ae vaai atu na ka pei ua luli mai le maka foi lele ua luli ua fiu lava le mea o le make up e le mafai ona kava. Ia na ona toe fai mai le faifeau, God is good. Na fai mai, oh, not this time. O le soifuaga la e faapena. Ae le mafai ona vavaeeseina ai le alofa o lo tatou Matai Sili ia te oe ma. Faatalofa lena ma le faatulima lena ia te oe Samoa le atunuu pele i le loto ma le agaga. O ou sa ma ou faiga, ia, e le faapea a le au i ai sau tala ona faapea lea ua ou faagalo ia te oe Samoa o le atunuu mamala. E ke iloa oe o lou faalagiga lena e afua ai ona faaeteete ma tatau foi ona fai faaeteete mea. E le gata o le Atua o le Atua o le manumalo o le Atua e na te silafia ma e taui foi i le tagata ma lana mea e fai. A o le atunuu lea ua avea ma atunuu e faavae i le Atua, e mamala. E te iloa lau tala lea e fai atu. O le mafuaaga lea e ala ai o lou, o lou foi lele, o le maualuga ia o lou faamoemoega ma lou talitonuga ma lou fiafia. Po o le a le tutupu ma le pepesi mai o faafitauli ma vaega e toetoe ae vaai atu pei e pa ai ma lou vaa ma kiga ai ma lou ulu. Ioe, iivi atu ai ma ou maka. Ae a tumau le tepa taulai i le Atua o ia o le faamoemoega, o le upu moni lava, aua leaga e i ai isi o tatou, se o lea tatou te faatulima, e i ai isi o tatou o le fiafia e tatou te tapatapa i le Atua ma tatou taua le suafa paia o le Atua, ae lipi lo tatou faatuatua ma lo tatou faamoemoe e tali mai. Yes. E i ai le taimi e te tautau ai, a o lou loto ma lou mafaufau e te masalosalo. Ah, e sao lau tala. E i ai le taimi e te tautau le lelei o le Atua, e te tautau le faamaoni o le Atua. Ae a oo ina faa, a, tutupu mai tofotofoga o le loto, aemaise mea e te silasila atu pei, e pei ua le ogatasi ma lou talitonuga ma mea e te mafaufauina, na te i lava lea ua masalosalo ma pei o le otota e felafoai foi lele peau. Ae a tumau lava lou talitonuga ma lou faamoemoe e fiu lava mai lei a le tiapolo, e le mafai ona manumalo. E te iloa lau tala, e le mafai lava ona manumalo. Yes. Leaga o le tala lena a le Tusi, a au, mai, a au i tatou ma le Atua, pe au le Atua ma i tatou, o ai se e faasaga tau mai? Ia, o lena. A o le mea la e malie ai, o le Atua e au i lona faamaoni. Yes. e au i lona faamaoni, ae na te laveaiga i tatou i lona alofa tunoa. Ah, ma alaga e, o le malie ou te faalogo soo ai nai ou uncles a vaai atu nei ua tau faaletonu faataitaiga i aso ia, ae tau faaletonu nei le maimoaga pe taaalo o le tatou manu Samoa. E tele aiga, mai solo ke ofo se pe ua le tali mai foi le Atua. Ke ofo le tatou atunuu. A la foi e tatalo. La foi e tatalo Argentina latou ia. Ah. Ioe. E ui lava ina komenisi ia, ia, ia Saina ma Iapani, a la e i ai le faakerisiano ia. O la foi e fai lotuaga, o la foi e tatalo latou. Ioe. E faapena la le soifuaga nei. E le o mea uma foi na tali ai le Atua i tatalo a tagata na faatuatua ia te ia. Yes. E le o mea uma. Ae na faaui, na faaui e test. Ioe. Na faaui. Na matua faaui lava. Ae fai atu lau tala ia Iopu, soiga o Iopu. A o Iopu o se tagata e favor i le Atua. Favor ai le Atua ma a. Ae na matua faataga foi e tofotofoina ai le ituaiga ogasai a tatou. Ia, faatalofa la ia i lenei vaega o le afiafi. Uo ma paaga mamae o i latou e fiafia e mulimulitaia lenei tautua ma lenei auaunaga i afiafi o aso taitasi. O le afiafi lenei, o le a avatu ai otootoga atoa o nisi o vaega lea e fetogiai faasoi o tuaoi ma fefaloai faapautolualoi vaeatu le faafofoga a le atunuu. Lea o le a taumafai e otooto atu. O lau malo faaaloalogia i le afiafi lenei, o lea ua maua le avanoa e faatalanoaina ai le tuafafine o le atalii ia Tuau, lea na maliu i le faalavelave i Vaitele. Finally, ua maua le avanoa o le tatou polokalame i se tasi o le aiga o le Susuga ia Tuau. Manatua foi, o le auga lea o aute, o le sailiga o le amiotonu po o ai na maliu ai le atalii lea, vaeatu ona itu taulagi. A ua alualu suakaga o le vaatele, ua emo ae le aka, o lea o le a autu ia Pai ma Lafai ma Sarai ma Sofai, ma lilo Utumoo, ae aliali Utuma. O kou maua mai le uiga, tulou ia le tala e fai i le afioaga o Lotoanuu. O lea o le a tauau ina lilo Utumoo ae aliali Utuma. O le a tauau foi ina leotele le fafine paia ae leo laitiiti le fafine fatuvalu e pei o upu e fai foi. Faleiva ma le Falematau ma le la itulagi. O lea la tauau na moloau le auga o aute, ae o le a talanoa ma tapisa ma sue fua le nonsense o mea e mulimuli mai. Ae faafetai i lenei afiafi, maua le avanoa e maua se i luga o le polokalame o le a faatalanoa auiliili ai le tuafafine matua o le atalii ia Tuau, e atoa ai le toafa o i latou o le fanau. Ia ma se i fai sina tala po o le a se update mai le itu a le aiga latou, a o le a o a mai foi le aiga, o a mai le matua, o a mai uso ma tuafafine. Aua e pei ona ou fai atu, tulou, ua na o Sam faasoloatoa, ua na o, tulou lava, ia suafa ua ou taua atu lava, ua na o le faipule o Faleata faasoloatoa, ua na o le faipule o, a, nai suafa uma ia lea ua, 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 ua tapisa uma mai luga. Ia ae se i o tatou asiasi, se i toe faafoi lava tatou i le mata o le vai. Leaga o i tonu le auga. Le ala la lea, tapena ifo sau, sau ipuki pe a faapea o le afiafi lenei. Aua ne i e misia ia le tatou faatalatalanoaga. Ia e fai, e taunuu, e toai taunuu mai nei i totonu o le tatou ofisa. E le faia i luga o le Zoom, a o lea ua toai taunuu i le tatou ofisa i se taimi. Ia, o le tatou polokalame. Ae momoli lau faamalo ma lau faatalofa atu i feoi o le talalelei. Ia, ne i mea ane ua ou laaloa, leai e le galo outou i au faatalofa. Aso uma, aso uma. Atonu e galo lava nisi mea, ia, ma nisi mataupu, ae le mafai ona galo ia te au le aufaigaluega a le Atua, leaga ou te iloa lau tala, o lou malosiaga lea, o le malosiaga lea o lenei polokalame. Ma outou, outou uma. Ae o le tele o faifeau, fautua nai ou matua faaleagaga, aemaise foi nai nisi o faifeau uma e fiafia i le tautua a le Blue TV. E melimeli mai, tusitusi mai, e isi misionale na meli mai o la i Amerika, I think e from Australia, la e ta, la i Amerika. Ia, e le mafai ona ou na ona ou faaataata atu faapena. Ioe, e i ai latou tusitusi mai, o la i le galuega a le Atua. Faafetai mai ma faalaeiau mai ma faamalosiau mai. Ia tele se loto e taumafai ai lenei polokalame ma faasoasoa i tulaga o le tausailiga o ni amiotonu. Ioe. Ou te ofo au se tagata e ita. Se i fai atu lava lau tala lea. Leaga ua tupu matagi i liu o vaa, ua tupu mai se manatu, ona o se tasi lea o faasoa a se tasi o faifeau. Na faasoa mai, fai mai, ou te ofo au i se tasi e ita i le mataupu lea e te tau, lea e te tau, lea e te tapisa atu ai Asiata. Ou fai atu lea i le faifeau lea, o le a le uiga o lau saunoaga lau susuga i le faafeagaiga? Fai mai, seiavagana o se tagata e le alofa. Leaga e te le o taumafai e faaleaga pai ma lafai. Ia, o le upu moni lava lea, o le a ou le taua le suafa o si tama faaleagaga, o le faifeau EFKS. Ioe. Fai mai, e tailo i ai i isi ma le latou take faapea mai, ai o, ae silasila oe, o lea e te taumafai e talanoa mai issues, ma e taumafai ina ia taumolimoli le mataupu lenei e tatau ona oo i le faamasinoga. Now, every person e loto alofa ma malamalama, o upu ia. Every person, so o se tagata lava Samoa e maimoa mai le polokalame lenei, e iā ia muamua le loto alofa, lua, e malamalama, e le faaituau. Uiga lea e le faaituau. E i ai uma lava lo latou ioega e tatau ona ave le mataupu lea i le faamasinoga. Yes. Even some of my own HRPP friends. Tuli. Se i fai atu lau tala lea. O le tele ia o au uo HRPP. Ou te iloa. Ou te iloa lelei lava. Ua ia ou iloa. Ae o lau faafetaiga i au uo ia. Ia atonu lava ai o fai ou tala i tua ou te le o iloa. Ae a matou feiloai, e matou te fusifusi. O le latou tala foi la lea. Ia, e latou te fai mai lava. Fai mai, ia, ua tupu lava foi le tele o le pisa. Ia, po o le a foi le mea ua le ave ai ia le faamasinoga. Vaavaai. See? A o tagata e atamamai, e popoto, e alolofa. Yes. So, o le toatele seiavagana la oe e te mulimulitai pei e te tauaso. A, e te tauaso e pei e, e faaleola lelei lou mafaufau. A, e kama foi lele pei e sesepa ou mata e le mafai ona e tilotilo solo. A, e, na o le pau lava lea o le mea e te tilotilo ai, na o le, a, seiavagana la e te faapena, na e ioe loa lea. Faagata loa lau fai mai leoleo faagata. Te iloa le mea ua ala ai, o lea ou te talanoa, o lea lava tatou te i le amataga o le polokalame. Te iloa le mafuaaga ua ala ai ona tupu mai le loto lea, e faasao ai le saunoaga a si faifeau lea, faafeagaiga. Aua foi o ka, o le mea lea e tupu, e le o se moliaga, tulou, e le o se moliaga e faasaga i se isi lava mea. O le suega o le tagata na maliu ai le tagata. That's it. O le suega o le tagata na maliu ai le tagata. O le mea lena lea tatou te pisa uma ai. Now, whether pe ke aiga i ai i si, i si, i si, i si atalii sia, pe ke le aiga i ai, o Samoa e sootaga i le alofa. A, e tatou te soo ivi, tatou te soo koko. E tatou te soo foi i le alofa. Silasila oe se i fai atu lau tala lea. Vaai le case o nai, vaai le case o leoleo ia lea na maua nei ina ua latou fegalegaleai, associates. Ua latou fegalegaleai ma faifai mafutaga ma i latou e faia fualaau faasaina. Na kele uma tatou tala i ai. A, kele uma lea e kele e pei e faaleaa i le mafaufau. Uma o le 3 vaiaso, lea ua toe aumai faafaigaluega. Lea ua fai lava le faaiuga a le faamasino, oi a le, a le, a le Komesina. Ioe. La ua fai lava e ia lana ia faaiuga ma tulaga uma. E ui lava la i le tatou pisa, ae muta, e i ai lava le mea e faagata ai. Mafua i se a? E le o feoti nisi. Yes. E le o feoti nisi. As much la i lou manao foi o au ia e sa tatau lava ona fai ni moliaga ma mea uma ia ma ave i le faamasinoga. Ae leaga a e tilotilo ai i tuuaiga nei, e le o oti ai se isi. O le, o le, o le, o le, o le talanoa sao lava lea ou te fai atua, e le o oti ai se isi i mea ia na tuuai mai ai le toafa e ui ua matua satia ai lo latou tautinoga faamaoni i le tulaga o galuega, a, ma o le a pei a ni lulu e felelei ae valoia i ao i aso uma aso uma e kapisa ai tagata. Ae le o feoti, e le o se matua matautia. Ae a faapea e faamoloau mai faapea le mea lea, ma le avea i, i le Tulafono i tai mulinuu e faapea mai, ma ta le samala a le Faamasino ma faapea mai, ua uma le case. E le faamaonia uma lava mea ia. E le, mo, e le o taulia ma aloaia le molimau a le tama lea o Samuelu. E le o lava foi molimau. E te iloa la lau tala, e uma ai i ina le case lea. A le apili, lea la o le a fai atu, aua lea e uma tatou atu i le apili. O le faataitaiga o lau tala lea ou te fai atu, o le apili. Tatou apili lea e fai nei. A lea ua sau le tali. A lea ua sau le tali o le apili. Po o le a lava lou le fiafia, po o le a lava lo ta ita, po o le a lava le sa'i o le toatele ma tulaga uma, e le toe suia ai le iuga o le apili. A o le a le mea e tatau ona sui? E i ai mea ua o tua atu o lenei tali, e i ai le fautuaga lelei la e taoto mai a le Faamasinoga. O le a le fautuaga lelei a le Faamasinoga? A la ua tau mai e le Faamasinoga, o le tele o tou faaiuga. Remember, e le na o tulou. Faafetai i le Afioga i le Fofoga Fetalai. A i ai se mea ou te fia faamauina i le polokalame lenei, faamolemole outou uma lava lea e tele ua tau lafo tala i le Fofoga Fetalai. Leai. Malie mai outou finagalo. A i ai se Fofoga Fetalai tatou te faafetaia, faafetai ia Alii o Taeu ma Sepau, tulou. Faafetai. Leaga o le laga ke iloa oe, ke iloa tatou, ua matuai lailai ma feagai si nei Fofoga Fetalai ma le anoanoa'i o mea sa getaway mai ai tagata muamua. Faafofoga i le iuga o le tolaulauga, le uma ou toe vatua. Ah, e uma loa ou tago e toe oku atu ia te oe. Leaga o le tali la e aumai i tua atu o le tali o le apili, e oo lava i for nearly 40 years ago, e oo lava i isi faaiuga ia na fai i le faasalaga o isi tagata sa i ai, sa le tatau ona tupu. Sa le tatau ona tupu. Yes, sa le tatau ona tupu. Leaga lea ou te talanoa atu, o lea na lavea ai ma si a matou faipule, tulou a ua fai i lagi le folauga. Tofa le Vaimalae Asiata Saleimoa. Ke iloa e afua ona ou pisapisa au ma isi mea, leaga, leaga sa i ai tagata o lou itumalo na tutupu ai. O tou maua mai foi le faamalologa o Asiata Saleimoa. Ia, ou te details ina i se isi taimi. Ae na ona ou tago okooko atu. Tasi la na vaega o lea ua tala, o lea ua, o lea ua faamanino mai nei e le faaiuga lea. Leaga o le mea la i ai, e le i ai se Tulafono, e le i faia pe fausia se Tulafono e i ai mea ia, tau faamalologa ia. Lea la ua oo mai lava, manatua, o kou tau maua mai le tala lea e masani ona ou fai atua, habits becomes a traditions. A traditions becomes a culture. O le fai soo o se masani, e o mai ai lava ma isi Fofoga Fetalai, ma isi auga paeaiga, ma isi Palemene, ma faga, ma faifai atu ai lava, mafua i se a? Leaga la na happen muamua. A lea ua sugu'i, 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 sugu'i le, le, le o, le o loloko i totonu i mea ia. A la lea ua fai atu ae maua mai la e tali mai le Faamasinoga, latou te faauigaina le Tulafono e fau atu e le Palemene ma toe fai mai, He! Fono Aoao Faitulafono, e sao, o outou lava e tou te faua le Tulafono. Ae faamolemole toe silasila ane, pei lava e leai se tatou Tulafono. Ia, E leai e se tatou mea ni faapena o i ai. A lea la a fai atu pea le faaiuga ma le matou faauigaina. Ae a toe tauaofia le tou Fono Aoao Faitulafono, you got the power. O le tali lena. O le faamaninoga lena. You've got the power. Fau loa se Tulafono. Tatou atu le malologa. A foi mai, o le a ou faasoa atu ma avatu le ata le, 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 le saunoaga lea faalauaitele a le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia ma faasolo atu ai. Ia, toai taunuu loa le tatou Malo i alo ma tatou. Leaga o lea e faatulaga mai, ia, i le ta o le 5, ia le taimi e toai taunuu mai le tatou Malo, on loa ma tatou. Ae tatou atu le malologa, koe fai lau ki. Tassie Market. With 3 locations around Auckland, you can get fresh produce from farm straight to your table. Grab a bite at Tasi Pasifika Cafe or get a new look at Tasi Barbers and Salon. Tasi Market, your affordable local. That unites us. It is etched deep into our DNA. We stay connected to our roots and to each other, even when we are oceans apart. Where do we go from here? Only the future knows, but we'll be there. Journey together with Digicel. The Color Shop in Monteville can brighten up every aspect of your life, from interior to exterior. You can change the look of any project you have, from auto to home, around the yard, and everywhere else. Bring color to life with our selection of the best paint. Come check us out, because we're more than just paint. We got bush knives and a whole lot more. We're the folks that will help you kick that drab right out. So come into the Color Shop in Monteville. Call us on 25577 or 21527. Drop an email to cs.creston@gmail.com. Taimi o le uati toe 15 minute ona tā lea o le itula e 5, tā le 5. Ia, toai taunuu le tā malo faanoalogia. Pei ona ou faailoa atu, o le tuafafine matua o le susuga ia Tuau. Ia, le atalii foi ua faiilagi lana folauga alu faafuasei. E le i mafaufauina ona o se tagata faatamala na tupu ai lea faalavelave i si atalii. Ae toe foi mai la lau tala lea e faauma atu ai ona tou saunoa lea i lou toe avatuga, otooto atu o le kilipi lea i le saunoaga i le afiafi nei a le afioga i le Speaker of the House po o le Fofoga Fetalai, ona ua tele foi tatou ua faapea atu ma taumafai e pulunaunau atu ina ia fai loa se faiga ma react mai loa. Leai, e le faataumatatao le faiga ae ina faia i luga o feutagaiga o le femalamalamaai. Ae se i fai atu lava lau tamaitala lea, na tatou o loa lea matamata le video lea, atonu e uma ai loa ae toai taunuu ma le tatou Malo. Ae i ai lau tamaitala malie e fia fai atu. A fua nei faale-mafaufau i le faaliliuina mai e le Tulafono o le Apili, o la e saunoa mai ai, e le na o le faaiuga lea, e i ai ma isi faaiuga sa fai muamua e paeaiga ma Palemene ma nai fofoga fetalai i o e na i ai muamua, sa latou faia ai, ia, taatia ia o le a le auga i Fofoga Fetalai, but let's focus i le Fono Aoao po o le Palemene leaga e general, e general le upu la e aumai. Sa i ai faaiuga sa fai muamua, e sa le tatau ona faia. E le i lavea i ala o le Tulafono, e le i i ai se faavae e fai ai. Ia, o lea la ua ou fai atu, e i ai foi ma si a matou faipule, lena e i ai foi e i ai vaega ia na otooto mai e le Fofoga Fetalai. Ae malie la, na ona faaoso manatu faapea fai mai sau fika, fai mai sau fika i lau tala lea o le a fai atu. Manatua foi, o le tagata lea sa Palemia i le taimi lea, ia, o le toeaina o le toeaina. Tatou talanoa ia faapena. O le toeaina o le toeaina, sa ia pasia uma nisi o Tulafono ma toe fau isi Tulafono, teuteu, tulou fai mai le tala a le isi toeaina matou, lokeloke isi Tulafono, ua fai foi lele, amendments ma tulaga faapena. Lea la ua tupu loa ia ia. Tupu loa ia ia le mea lea. E i ai la lou talitonuga, he knew it. He knew it. He knew it from the beginning. E leai se Tulafono o le mea lea. What do you think? Ah. E pei lava o le ituaiga mea foi lele. E se fai atu lau faataitaiga faafaigofie. I'm gonna create all the law and the rules mo outou uma. A. Na o le faatu atu lava o le lafo, pigi mai, oso le mea, alu le mea, alu i ai. Deep down inside, e le faavaea. And he knew it. Lea la na lilo i manatu, e kupu iā ia. E kau mai, e kau mai le aka le ua, ah. Lilo i ona manatu e kupu iā ia. One day, he will become the victim. Manatua, o oe sa e loa maker. Yes, loa maker o le palemene. Ia, agaga e silafia mo iloa le aka o palemene na i ai muamua. Ia, lea, e le o sau tala, a le, le na saunoa ai foi ia le Minisita o Faatoaga i faalauiloa na i ai, sa one man band. You know what I mean. So he knew it from the beginning. O la na alu tau sikaili faakaupoe le faiga o le faamalologa o nai nisi tagata i nai muamua. Yes, talofa e. Final, mea nga lea ou te fai atu ai, a outou toe tilotilo ma silasila, if I were you, ou te faafetai i le Speaker. Yes. Ou te faafetai ia Lio. Ua avea le taumafai ma le, you know, e manatua e i ai le mea foi lele ke fiu, io le faiga o le mu. Ah, faiga o le mua ke fiu e kau faavasega atu lau, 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 lau sikaili na fai muamua pei, pei ua, ah. E faapena le ata o le mea lea. Lea la ua aafia ai loa le sa umia ma faia Tulafono muamua i lona malosiaga ma lana Palemene. And he knew it. E leai ma se Tulafono faapea. Therefore, lea na matua worth ai lava le fightiga o le mea lea. Fight, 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 fight. Because he knew it. It's gonna be in his favor. A la lea ua tupu. Ae i ai la kua o Pakatua. E i ai la kua o Pakatua leaga e pei ona ou fai atu, e so o se togafiti lava, e le umi. O lea la ua toe maua lava. O le a le toe maua? Yes, e may be e nice i le faafofoga. Yeah, I agree e toe foi i totonu o le Palemene. Faamanaia ai e fetauiga o le Palemene. A o le manaia, o lea ua, o lea ua maua le, le hidden, le hidden treasure. Ha? Lea ua maua le hidden treasure. O le a le hidden treasure? A lea ua spot ai i. Oh my good boy. E leai se Tulafono na faia ai nai a tatou mea. O maua mai. Ha? Fiafia la ia. Fiafia. You know, kākou ia ma kanga. Say, let's be happy. Let's celebrate this. Leaga e aoga, vaai, e aoga le mea lea e fix ai taeao. How many a na le maua nei le opu lea, tulou le faafofoga a le atunuu, a na le identify mai nei e le court le opu lea? How many more ae a na pasia, lea la lau fai atu, a na le apilia la, ae pasia nei ma tamau ai le 2 tausaga lea na tuli ai ia faipule nei, e ui e le o faavaea, e le o i ai se latou Tulafono na fausia e le Fono Aoao. How many more faipule fall le mea lea? Ae faafetai, o. o lea ua toe manino le maka o le vai. E ai la tua o pakatua, manatua le tala lea e aumai e le Faamasinoga, e ia te outou lava i le Fono Aoao Faitulafono le malosiaga o le mea lea. Now, let's watch. Mai mua mai lea lea. Leaga lea foi ua toai taunuu lau Malo. Fetaui ma tatou minute ia totoe. Mai moa lelei ma e faafofoga i leina ma vaileina o le saunoaga a le Afioga i le Fofoga Fetalai e tusa ai o le apili lea. I le faaiuga o le Faamasinoga e pei ona silafia e le atunuu, ia, o lea ua aumai le faaiuga a le Faamasinoga o Talosaga Toe Iloilo, ia, po o le Court of Appeal. E uiga foi i se talosaga a le Fofoga Fetalai mo le Palemene o Samoa, ia, faapea foi i nisi o sui usufono e pei ona silafia i lona tulaga, ia, talosaga tetee, e pei ona i ai le latou apili. Ia, o le mafuaaga o lenei faaiuga, ia, e pei ona silafia ona o le faaiuga a le Fono Aoao, ia faamalolo le tumau ai nei sui usufono e toalua e tusa o uiga le migao mo le 2 tausaga. Ia, ma ua faia faaiuga a le Faamasinoga e faapea e ui lava ina umia ma faatino malosiaga ma le pule a le Fono Aoao Faitulafono i le tele o tausaga, faamalolo le tumau ai sui usufono e tusa ai ma aulape o ana Tulafono Tumau, ia aemaise foi Tulafono Pule ma tulaga aloaia o le Fono Aoao, ia, o ia malosiaga, ia, ma ia pule, ia, lea ua fai mai le finagalo o le Faamasinoga, sa tatau ona uluai faaee atu ma aiaia e ala i se Tulafono e pasia e le Palemene. Ia, i le faamalamalamaga atili lava o lea tulaga, ia, o lo o i ai nai aulape laitiiti o le tatou Tulafono o lo o i ai i le taimi nei, ia, ma o lo o finagalo le Faamasinoga ina ia faamaoti pea tulaga aloaia, ia, ma faaiuga fai a le Palemene, e faapena ona faamanino i totonu o se Tulafono e ao ona pasia ma aloaia e le Palemene. Ia, ona o lea la mafuaaga ua faapea ai ona faaleaogaina ai e le Faamasinoga o Talosaga Toe Iloilo, ia, le faamaloloina le tumau a nei sui usufono, ia, ma ua faatumauina ai foi nisi o sailiiliga o le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga e uiga i totogi, ia, ma o lea tulaga o lea ua maea ona faatino e le tatou Malo, ia, pea foi le Fono Aoao, ia, ma ua uma ona tuuina atu i ai. Vagana lava nai alauni o Komiti i sa auai ai ma nei sui, ia, o lo o faagasolo i le taimi nei. I le maea ai ona iloilo faamaumauga a le Palemene, ia, lea lava na maua ai e le tatou Ofisa, ia, e i ai le faatinoga o nei faaiuga sa faia e nisi o tatou Palemene ua tuanai atu, e pei ona i ai le faamalolo le tumau ai o le faaauauina o galuega a se tasi o nusipepa mo le 3 masina i le tausaga e 1986. Ia, sa faapena foi ona faamalolo le tumau ai ia nisi o sui usufono o le Palemene na faamaonia uiga le migao i le tausaga e 1990, ia faapea foi ma le tausaga e 2004, ia ma le tausaga e 2020, i lalo lava o nei malosiaga o Tulafono Tumau a le Palemene, ia faapea foi le pule ia ma tulaga aloaia a le Fono Aoao. Ia, e manino lava ma malamalama le faaiuga a le Faamasinoga Toe Iloilo mai le maea iloiloina ai ma o le Faavae, ia, o le tatou Tulafono Autu lea, ia, faatasi ai ma nisi o Tulafono na pasia e le Palemene, ia, ma o lea ua finagalo ai e faapea o le lape lava o tatou Tulafono e mafua mai talu mai ona tatou tutoatasi, ia, ma auai mai ai Pulega Faatonu ma Faigamalo, ia, lea lava sa latou faaaogaina lava ma faatinoina galuega i lalo o tatou Tulafono Tumau, ia, nai lo le faaaogaina o se Tulafono e pasia e le Palemene, pei ona o le faia ai o ni aiaiga faapitoa i totonu o le Tulafono o Pule ma Tulaga Aloaia a le Fono Aoao Faitulafono 1960, ia, ma o nei tulaga, ia, ua le atoatoa ai, e mafai ona pe afai e talafeagai ai, e manaomia lava le vave foia. A o talia ai la lea tulaga, ia, ua faailoa mai foi e le Faamasinoga, ia, e i ai lava i le Fono Aoao Faitulafono le malosiaga e faia ai se faaiuga ia e tusa ai ma tulaga ua faalavelaveina ai ana faaiuga fai i totonu o le Palemene, ia, ina ua mafai ona tagofia e le Palemene ia ni suiga i Tulafono e pei ona i ai i le taimi nei. A o tagofia e le Palemene i le 40 tausaga talu ai, ia, o mataupu lava e fitoitonu i mataupu tau le solia uiga taualoa, ia, ma mulimulitai lava faagasologa o le iloiloga o uiga o le le migao a se sui usufono ma malosiaga sa faaaogaina e le Palemene o Samoa i le i ai o le tuuaiga o le faia o ni uiga le migao a se sui usufono, ia ma o lea ua finagalo ma faamautu mai e le Faamasinoga o Talosaga Toe Iloilo ina ia aiaia loa le faaaogaina o ia malosiaga e ala i se Tulafono a le Palemene, ia, aua lava le manuia ma le lelei o le Palemene, ia, ma o lea ua i ai le faamoemoe e tatau lava ona ave i ai le faamuamua i lenei mataupu, ia, ma tagofia loa i se taimi vave. Ia, ma o le tulaga lena o lea ua faagasolo ai ia nei fuafuaga uma a le tatou Malo, aemaise foi o le Ofisa o le Fono Aoao, ia, ina ia faatino ia suiga. Ia, ma ou te faafetaia ai ma talia foi le faatonutonu folau ua tuuina mai e ala foi i faaiuga a le Faamasinoga e lua i nei mataupu. Ia, ma ua manatu foi, ia, o lea ua maea faia faaiuga i se tasi o mataupu faaletulafono, ia, ma o le a matua fesoasoani malosi foi lea i le faagasologa lelei o mataupu faa-Palemene, ia, i totonu o le tatou atunuu, ia, e le gata mo lenei vaitaimi, ia, a o le faagasolo atu mo a taeao, ia, ma le agai i le lumanai. Ia, o le mea lea e faamafanafana atu foi i le tatou atunuu, ia, atonu ua aoga foi lenei faaiuga ua tuuina mai e faatonufolau ai le tatou Palemene mo le agai i le lumanai, ia, aua lava se manuia o le tatou atunuu. O le mea lea, ia, o le tala lea ma le faamafanafanaga, ia, tatou agai i luma, ia, aua lava le lumanai manuia o le tatou Palemene. Ia, soifua ma ia manuia. Ua tele ua tatonu le itula e 5 i le tautua faaauau a lau Blue TV aemaise o le polokalame Tautai Ae ma le Manuia Faiva o lo tatou atunuu. Nana e faafofoga mai i le saunoaga a le Afioga i le Fofoga Fetalai le Susuga i le Papalii, Tofa Lio Taeu Masepau. Ia e faagofo filemu ai lea mataupu. O iu lava o le siui o le saunoaga a le Susuga i le Fofoga Fetalai po o le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, o le a silasila loa i ai e au i le tulaga lea i le iuga lea ma se fautuaga ua aumai e le Faamasinoga, o le a silasila loa se i fai ai loa ma fau se Tulafono e teuteu, ia ma fai ai loa se faaiuga o lea vaega. O lona uiga la, ia aua le atu popoe ma tulaga foi faoa i le ta nisi o finagalo ma le toatele. Taialalo le i'a a le aiga Sa Saumani. Ou te fiafia faailoa atu, o lea ua ma mafuta ma le tuafafine matua o le Susuga ia Tuau Faasavalu ma le Tino, o le tama ua faiilagi lana folauga ona o se faalavelave na tulai mai i le afioaga o Vaitele i le vaveao o le aso 21 o Aperila. Ia e pine i le tausaga o le faiga palota tele na maumau ai le soifua o lea atalii ona o se faalavelave tau taavale e oo mai i le aso o lo o tausailia lava pea le tagata na tupu ai lenei faalavelave. Ou te fiafia e faailoa atu, ma mafuta ma faatasi mai luga o le tatou polokalame o le Tautai Ae ma le Auaunaga a le Blue TV, tuafafine ia Jermaine Maletino. Ia o ia foi o le ulumatua o le fanau o se tuafafine ia Ituau, ia Tuau, ia i luga o le tatou polokalame. Faatalofa atu ia te oe le tuafafine Jermaine Maletino, ae faafetai foi ona o le faalaolao mai o lou avanoa, ia e te susu mai ai. Ia ma se i fai se tala ma se i aumai se update, tulaga foi o si outou aiga aemaise foi, ia, o le tausailia lava o le sa tupu ai le faalavelave, but Happy New Year's. First and foremost, ou te tau asu vaimalu i puega aemaise foi o le faamafanafanaga, faamaisega. E ui lava ua tausaga ua faitau tausaga talu ona tuua le mafutaga, ia, condolences, aemaise foi ona o lou taimi muamua i luga o le polokalame, faamaise le agaga o le Atua, tusa ai foi o le valaau a le Atua, ia, ma le faalavelave ua tupu i le atalii. O a mai, ia, aemaise foi o le aiga i lenei taimi. Muamua ona se i viiga ma le faafetai i le Atua ua tatou aulia mai lenei afiafi, ia o ai na iluilu ma talutalu o le a tatou aulia mai lenei afiafi faaopoopo pea i aso o tatou ola i lenei lalolagi e le tumau. Ia, faatalofa atu foi i lau susuga Asiata faapea foi le mamalu o le aufaigaluega o le Blue TV. Ia, faafetai mo le avanoa e faamalo atu foi ma faatalofa atu i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu o Samoa o lo o matamata ma maimoa mai lenei polokalame. Ia, o le tali atu i lau fesili, ia, e manuia lava ae pei e le o atoa le fiafia ma le i lenei vaitau. Talofa e. La ta amata muamua mai lava o upu e masani ai le atunuu e lelei ona motu o le pau silafia. E ui lava ua ou faailoa oe le tuafine po o lou tamaliiaga ma le ae avatu pea le avanoa lenei. Toe faailoa mai mo le silafia mautu e le atunuu. Ia, oe, pe toafia foi outou, ia o nai ou tuaa, ia ma le tulaga foi i lou faasinomaga ma ni afioaga, leaga e tele aa o le tagata i loa o le laau. Faafetai Asiata mo le faafesili. Ia, o au o Jermaine Ioana Maletino, o au o le ulumatua a Rosie ma, ma, ma Fala i matou matua. Lona lua lea o le isi ou tuagane o Folokoko Maletino, lona tolu ia Joshua Maletino, ia lona fā ai loa le matou pepe i tama o Tuau. Ae ui i ai le matou, matou, matou sister laitiiti o lo o mafuta i Samoa ma nai ou matua. Malo faafetai. Faafetai tele i le tulaga o afioaga, o nai ou afioaga. Faamaea mai lau saunoaga. Fea nai ou afioaga i Samoa? Ia, o matou sa matou feola mai Fasitoo uta. E pei o i sa matou feola mai ma nai ou matua ma, oi, ma nai ou tuagane ma si ou uso. Ia, e i ai le mat, o lou tama o le Falelatai, pei ona i ai le faaiu lea e tau ave ai e si ou tuagane o Tuau o Faasavalu. Ia o le aiga na e omai ai matou mai Falelatai. Ia ma Iva i Savaii, le isi pito o le matou tama, ia a o le matou tina e sau mai Fasitoo uta. O le tali atu lea i lau faafesili. Talofa e. O a o vaikau aso fiafia ia na tea nei. Ia ou te le o manao foi a mea e tau toe tatai, peitai faatoa maua lea o se tatou avanoa. Ae tatou te le i talanoa i tulaga lautele. O a uiga o le tama lea i totonu o le tou aiga? Ia, aemaise foi o va ma matua ma outou tuafafine. Faafetai Asiata mo le faafesili. E, sa mafaufau lava se, se avanoa e, e talanoa ai. Manatua Samoa ma lau maimoa i lenei afiafi. E leai se tama, leai se tinā, leai se tuafafine po o se uso e mafai ona talanoa pea i le pe a tupu se faalavelave i se isi o sau tama. Ae faafetai i le Atua ua aumai le loto toa e mafai ai ona ou faasoa atu foi, faaali atu foi se, se itu a le aiga o Ituau e ala i le mataupu o lo o, o lo o vevesi ai nei ia si o tatou atunuu o Samoa. O Ituau o se, o se tama e tausaafia ona uiga i totonu lava o le matou aiga. O se tama tausi aiga ma osi aiga. O se tama foi sa tele ni miti sa ia nofo ma E tele ni miti sa, sa ia moemiti ai i le lumanai. Ae peitai, ua le tau lau o le faamoemoe. O le ala lea o le, o le manua ma le tae pea o le fatu. Pe a manatunatu atu i ai i le mafutaga ma le tuagane. O se tama e ese le i totonu i le va faale-tuafafine ma le faleuso i le matou aiga. E ese ma le tausua. O isi taimi e fai mai lava se tala e pa tonu ai lota mafaufau ae la e ta te iloa e sao. Ae pei sa avea ma mea e, e ta te ita i aso a o matou mafuta. A lenei ua ua le toe i ai se isi e, e fai maia ni, ni tala malie, o se tagata e faafiafia i o'u matua. Molimau ia, ia nai, aemaise lava le matou tinā. E pei o se tagata e, e faatupu fiafia ma sa faamoemoe foi i ai o'u matua i Samoa, aua e na o laua tama, toe toalua tama o lo o i Samoa, faamoemoe ai i feau i totonu o le matou aiga, ia ma tele lava o isi mea sa faatuatuaina ai ia si ou tuagane o'u matua. Ia ae paga, ua tamavaleina ia si ou tuagane i luga o le alatene. Ae matou te le, matou te misia lava Ituau, misia le vaai o isi taimi matou te nofonofo ma mafaufau. E sao lava ua leai atu lava Ituau ma lenei lalolagi. Ua le mafai ona matou talanoa atu, le mafai ona faasoa mai o ia. Pe aisea le mea ua alu ai faapea. E le i i ai foi se taimi na faapea mai Ituau, pe na ua ana faapea e maua se matou taimi e talanoa ai ma Ituau. Atonu e faatofa mai ai Ituau i nai ou matua, avatu foi se matou faatofa, o a ni mea na matou feeseeseai ai, ae e le i i ai se taimi sa matou toe talanoa ai ma Ituau. Sa lilo i matou manatu o le aso lea e alu ese ai Ituau. Ae o le tali atu nei i lau faafesili. O lea e maliu pe tupu le faalavelave ia Ituau, maua o lo o aoaotauina i le University. Ua e taua ni ana moemitiga. Ia e mafai ona e tau faasoa. O a mea e fiafia le alii lea e, aua foi ni ana taleni, ioe, o pei o ka ita ka laitiiti ta te pei ta te fia avea ma, ma tama o le ata, tama leoleo, e mafai ona e tau talatalanoa i vaega ia ma ni moemitiga aemaise ona tomai faale-Universite na ono penei ua ausia i lenei taimi. Faafetai mo le faafesili Asiata. Ia, o moemitiga a lenei tuagane, e toatele nisi o matou aiga o lo o silafia. E lelei tele le alii lea i le lakapi. Sa, sa auai atu i, i Futuna, i, i Fiti, i, i le latou i le au a le aoga, i le au lea a le Ulumoega College i Samoa. Talofa e. O, o lana, o lana, o lana taleni lea e ese ma le fiafia ai, sa fai lana tala, pei foi ona tatou vaavaai, e maletino uma matou fai. Pau lea o le, o le matou uso po o le tuagane e faasavalu. Sa ou fesili ai i le isi taimi, aisea mea e te fia ese ai ma lou faaiu le tatou te maletino uma? Ae fai mai, ona e i ai le tausoga first cousin o lou tamā, e te iloa foi e silafia e lo tatou atunuu, o Murray Faasavalu. Ia, o le first cousin na o si ou tamā, fai mai, ona ia e suia Murray Faasavalu. Mea na e le kaikai fia fia maletino, ae pei e fia faasavalu ia, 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 ia le tama. Ae o lana taleni na, o le lakapi, sa faapea mai foi, aua o si matou aiga, nei se aiga e le amata atu i lalo. E matou, e le o matou ni aiga mauoa, leai ni matou tupe, le, ae tatou te ola taumafai uma. Sa fai lana, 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 lana tala i ou matua, e matua loa, e muamua kiekie lou tama se four ranger iā ia. Oh, O ngā ia la a kiekie ai ou mākua i se four ranger. Ia a lea ua sola, o ai la la faakiekie le tatou tama i se four ranger. Ia o moemitiga ia si ou tuagane. Sa pei sa ta, e, e, e taukalatala ia i aso a o, a o ola mai. Pei o le tali atu lea i lau faafesili Asiata. O lona uiga e atagia mai o le tagata lea o Tuau, e le se tagata gugu, e le se tagata e pei e pei se tagata tautalatala. A, e mafai ona tau, e sao le tala lea. O se tagata foi lele e pei e le se tagata e gatia ni ona manatu ma ni ona lagona. Tai lava Asiata. E silafia uma e le matou aiga le itu o lou tamā ma le itu foi o lou tinā. Ae pei sa tele lava le alii lea i le aiga o si ou tinā i Fasitoo-uta, ona o i sa matou feola mai ai. E le o se, e le o se tagata e mafai ona, o isi taimi e fai mai Tuau o ia e ulumatua i le matafagauga. Se pei e, e faatonu mai e Tuau ia au e matua. Ia e tuu lava le avanoa i ai ia te ia e fai lona ia fiafia. Ai ona ma le lilo i matou manatu, e i ai se, e muamua alu ese Tuau, e alu, e muamua aveese e le Atua Tuau ma totonu o le matou aiga. A fai mai foi ni tala a Tuau iā matou, ma, ma nai ou tuagane ia e matutua iā Tuau, e sau lava e le mafai ona e toe tali atu na o le ita le mea e maua pe ke faalogo atu pe ke ita pe ke aka i isi taimi pe a fai mai ia ma e, e toatele foi lava ana uo ma e masani ia Tuau latou te ilo, silafia ma iloa ia uiga ia o si ou tuagane e le mafai ona matou faagaloina. Fai mai si ou tinā, e pei o se memory foi lea iā ia le e fiu e faagalo, aso uma e vaai atu ai i le tuua mai o tamaiti mai le aoga. Talofa e. E vaai atu, e fai mai e taoto lava ma faasagasaga i luma o le mea e masani ona sau ai Tuau. O isi aso ua ui mai i ina, o isi aso ua ui ese mai Tuau, na taamilo mai laia. E pei lava le faiga o si matou tina i Tuau o sona, sona sister matua foi lena. E kei lava si ou tina i le faakei atu ona ia pe, pe fai atu se tala, soga moe a, soga moe a, faapea. E pei o uiga ia e ese le misia i si ou tina o si ou tuagane i totonu o le matou aiga. Ua pei ua leai se, se tagata leo tele foi lale e faaata laua. Talofa e. Pei o le tali atu nei. O a mai nei o matua? O a mai, o a mai o le, o a mai ia, ia, ia Rosie ma, ma, Rosie ma Maletino, o a mai nei o matua e le tauilo le faatoa uma aso fiafia. O a mai laua lenei taimi ua i ai ni tulaga ua e tau vaaia foi ni suiga, aemaise foi o le taimi na tupu ai le faalavelave si o taimi nei o a mai laua. Faafetai mo le faafesili. Ia, o le tali atu, matou e faafetai i le Atua ona o le avanoa o lo o tuuina mai matou te feola ai pea i lenei lalolagi. Ae ua tele lava le suiga i totonu o la matou aiga. E le, e i ai taimi ua fiafia, ae pei ua le atoa le fiafia. Ua avea aso faamanatu ma aso fanau ma aso foi na e tatou te fiafia ai, ua avea ma pei o ni aso faanoanoa lea i totonu o le matou aiga, ona ua le atoa ia, ia, ia le numera o le matou aiga. O nai ou matua, e le o ni tagata foi na le mafai na faasoa, faasoa, faasoa mai pei o tele o nai isi matua e mafai. But i totonu o loto o oʻu mātua, ua matuaʻi nuti momoi au. Ua e leai ma se matua e mafai ona oo i ia, atonu e i ai ni, ni aiga ua oo i ai nei tiga, ae pei o le taimi muamua lea ua matou oo i ai, o se ipu vai e faigata ona inu Asiata. Ok. Mafua ona ou, mafua ona ou fesili i vaega ia Jermaine. Ou te iloa o le toatele foi o i latou foi ia e naunau a, ia, se i tāfea ia le tulaga i le faalavelave. Ae ou te iloa ona o lenei polokalame e tumu i tagata loto alolofa. Ua ou manatu ai, leaga e se i, se i faafofoga tagata i le taua o le soifuaga o le tama lea, ma le faataua o le tama lea i lona aiga, e afua ai ona le muta le taulogologo pea ma le taumafaiga ina ia maua le faamaoniga ma le tulaga na tupu ia te ia. Lea la o le a ta oo i nai nisi o vaega e mafai ona e talatalanoa mai i le tulaga o le afiafi na tupu ai le faamoemoe, ia, o se faamatalaga foi a, a, mai Samoa, ae po o le a foi se e te otootoina mai na, ina ua tupu mai le faale, faalavelave ma le tulaga i le vaveao pe a faapea e te fia saunoa i ai faamolemole. Faafetai Asiata mo le faafesili. Ia, e le o se taimi muamua lea ua ou talanoa ai i le faalavelave i si ou tuagane. Sa i ai foi nai isi faasalalau sa latou fesiligia so'u, se matou foi pito e faailoa ai le, ni lagona foi ma ni mea o lo o matou nonofo ma matou e ala lea i le maliu ai o si ou tuagane. O le po lea, sa matou ina ua uma ua o la ua i taoto si ou tuagane i o i le falemai. Ua e le i ai ma se isi, atonu ana faapea e i ai se isi o tatou e i ai se mana foi nale tatou te iloa le tatou 5 minute atu. Se manu e mafai ona fai atu atu au lena po, nofo i le fale aua e te alu. Ae sa, sa fai ai lou tina e nofo. Ae pei sa e i ai se se isi o ana uo la te aoaoga sa lao atu sa fai ai sa alofa i ai Ituau ona e ua uma pasi e o i le nuu ma le mea e nofo ai si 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 tama lea. Na fai ai lea o Ituau e alu atu matou te momoe ona o Waikele e lakalaka atu i o i Apia ona o le alofa i ai aua e e e pei e leai pei e leai se isi o ona aiga i Apia. Sa o atu laia ma Ituau, ia na o laia tafafao i le fale o latou o o le o latou uo i le po lea. Ina toe foi mai lea o Ituau i le matou fale, ia sa fai mai si ou tina, e faalogologo mai lava o la e savali atu le tagata. Tasi lava lana mate, o Ituau. Fai atu ai loa ia ia Ituau e e sau e moe taeao le aoga. Ae fai mai e, e toe laku e laku e aumai ia, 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 ia siana friend lea e, e, ua le moe, o ia sa laku ma, ma le tamaititi. Ia, fai, fai mai si ou tina, sa ote ai ia, ma fai ai, ae fai atu lava, ala e aka, e fai atu e aka ma fai mai, me singa au tālā na le se i whaakau ai sau credit, se i whaakau ai sanga credit e, e fai ai le telephone. Ae fai atu e lou tina, e leai ni tālā, savali mai e moe ua, ua leva le afiafi. Ia ma alu a, ma, ma mei lou tina, e ata ma savali, ma u mai le pākua ma alaku. E le i atoa se 5 minute, ae fa, fai mai si ou tina ona, na ona faalogoina ai le paʻō. E leokele lava le paʻō. E le i, le i leva ona faalogoina le paʻō, ae toe faalogoina le ee mai a le tagata, la e valaau mai i le igoa o lou, lou tina ma, ma le isi ou tuagane lea i lona lua o le fanauga. Ma fai mai, o Tuau. O la e ka'o mai fai mai o Tuau. Fai mai o ia, ia si ou tina, o lona ia mafaufau, le iloa po ua fusu ma se isi, pe i ai se mea, po o le a foi se mea a Tuau ua fai ua, ua. Ia fai mai o ia sa tu ifo ai i luga ma, ma savali atu ma le lilo i ona manatu se mea lea, e, o se faalavelave matuia lea la. Fai mai ou tina e oo atu o la ua i ai le, ia lou tuagane lona lua le, o le matou fanauga, la e afisi mai ia i si ou tuagane. Sa fai mai lo, fai mai lou tina, sa fai mai lona mafaufau, e le o maliu Tuau. Ei. O la e matapogia. Na le avatu lava le falemai, koe aumai, ke aumai, atonu ai e na o se manu'a mikimiki i lona tino e lilo i ona manatu ua maliu si o'u tuagane. Talofa e. Ia na faapea na avatu ai i o le falemai, ae avatu faapea mai ia susuga foi i fomai sa tiute i lea po, o si o'u tuagane na maliu atu lava i luga o le auala. Ia sa fesootai mai lou tina ia i maua ma si o'u tuagane le i nei, i le po lava lea. Ae le i vili mai si o'u tina, sa sau ai le request i luga o la'u Facebook, sa ou kilikililo atu, o Tuau, Tuau Faasavalu. Sa ou faapea, ou faapea lea ma te friend ma le alii lea, ae le iloa foi po o le a mea ua nofo ai poloka. Ia, o lau tala lea na fai i le telefoni. Ou te le i tago confirm, te le i tago confirm faapea, po o le a foi le mea ua toe add mai au, a poloka, poloka, toe add mai. E le i atoa se 2 minute talu ona fai lau tala lea o lau talanoa i le telefoni, ua momoe uma le matou fale. Ae vili mai loa lou tina. Ia, vili mai si ou tina, la e tagi mai le telefoni, fai mai o Tuau. Ia, o au, sa lilo i ou manatu o si ou tuagane ua i ai le isi matou, le igoa le igoa i si ou tuagane le matou uncle. Ua faapea, ui, pe i se mea ua tupu i si matou uncle lea. Ae fai mai ia lou tina, leai o Tuau, o Tuau, e i ai le mea ua tupu ia Tuau. Ou fai atu, ia, faamatala mai, o le a le mea ua tupu? A la e ua le mafai ona tautala si ou tina ua na o le tagi ma faataitaio mai luga o le telefoni. Ia, sau loa le isi ou tuagane lona lua, na o le tago lava uu le telefoni, faafaasaga atu i le mea la e taoto mai ai ia si ou tuagane. Sa ou vaai atu, la e taoto ia Tuau, a la e pofufi i le ie paepae. Sa ou faapea, po o le mea ua mai Tuau, po o le a le mea ua tupu. Ou fai atu i lou, i lou tina, Mom, o le a le mea ua tupu? O le a le mea ua taoto ai faapena le tama? Ae fai mai, ae fai mai si ou tuagane lea lona lua, o Tuau ua maliu. Oi talofa e. Sa laulogo uma le matou tuaoi i lou ee i lea po, tulou Samoa. Sa ou valaau i le Atua, pe aisea? Why, why, aisea si ou tuagane, aisea Tuau? Le tele o mau tagata o lo o faia le agasala ma fai isi tulaga matuia, but why? Aisea, aisea mea ua ave ai Tuau? Sa fai ma lima taumatau o ou matua i Samoa. Sa ou tagi ma ou, sa ou fesiligia le Alii i lea po. Ona pau lea o tatou mafaufauga e oo i ai, ona o lea faatoa matou oo ai nei tiga. Ia, fai mai si ou tina se i ai se taimi matou toe talanoa, ona o la e ua faatali le faifeau e faia le loto o si ou tuagane ae le i avea i totonu o le falemai. Talofa e. O le tali atu lea i lau faafesili i le mea sa tupu i lea po. Wow. Malo lava foi le, ioe, to'a ia te oe foi le tuafafine aemaise foi le vaega. Yes, e ui ua, ua tele tala aemaise foi o nisi o faamatalaga i luga i le tulaga o le maliu. A o le uluai avanoa lea o le tautai ae latou ia. Toe aumai ai le tuafafine nei e fa. O lau faafesili, uma nei la le maliu o le tupu o le faalavelave. O le isi mea lea ua moomia, o le tou maogaomia lava po o ai na tupu ai. Aua leaga e tutusa uma lava tatou. E uma loa le kiga ma le makuikui o le mea ua tupu. O le isi loa mea e oso i le mafaufau po o le vaega e tupu i le mafaufau, who did it? Po o ai foi? Ah. E i ai nisi na fesootai atu. E i ai nisi na fesootai atu i le tulaga lea mai le vai i le, i le, i le, i le paganoa lea, you know, around the same week, le vaiaso lava lea po o aso foi nei, e tau fesoasoani atu foi lele po o ai na vaai ai, ae po o ai e le i vaai ai, a o se tala na faalogo i ai. E mafai ona e tau talatalanoa, na i ai nisi na fesootai atu, ae o le a foi, talk us through that, faamolemole. Faafetai Asiata mo le faafesili. Ina ua uma ona fai le aso o si ou tuagane, Pei ona e taua o le taimi lea ua, ua tele lava fesili i matou mafaufau. Ua matou fesili po o le mea, pe i ai se mea a si ou tuanga, pe i ai sana sala na fai i se isi ua, ua mafua ai ona maliu. Pe i ai ni latou, pe i ai se va o ia ma nisi o, o ana uo e masani i le aoga. Ua, ua le iloga se fesili e sau i matou mafaufau, o lo o fesili po o ai, po o ai na faia lenei mea ia Tuau. E, ou te tali i lau fesili pe i ai nisi na fesootai. Yes, e i ai tagata na fesootai atu iā matou. Ou te lē taua o latou suafa ona o nisi foi puipuiga i. But e toatele ia o tagata sa fesootai atu iā matou e tau fesoasoani atu i, i matou tiga, avatu foi upu faamafanafana. E toatele nai tagata na fesootai atu iā matou, ae pei o lau tali atu lea, e le mafai ona ou. Manaia. E kasi lava le igoa lea lau fesili atu ai. Ua laga ai lea o se igoa e toe tau nanatia. O le igoa lea ua matua tapisa ai lava. Le kama lea na sau, o le polokalame tonu lava lenei Jermaine. Na sau ai i luga le susuga ia Samuelu po o Sam. Ma logo mai e fia faaleo le, le, le tulaga na ia vaai i ai. E tusa ai. Na oo atu le igoa lea po o le tagata lenei o Samuelu. Sa lavea ai i nisi o tagata ia na fesootai atu, ae na maua se fesootaiga a le tou aiga ma Samuelu e tusa ai o lana molimau lea na sau aumai i luga i i. E mafai ona e talanoa i le vaega lea? Faafetai mo le faafesili Asiata. Um, e pei ona ou taua, e toatele nisi na fesootai atu, fesootai atu iā matou e ala lea i luga o, o le o Facebook, o isi foi sa vili atu i le telefoni. Ae o Samuelu, na oo atu i le matou aiga. Na oo atu Samuelu o Lote i Samoa i le tausaga lea ua tea atu i le masina o Iulai. Sa faatasi atu foi i nisi, nai nisi foi tuatuagia faaleaiga. Na oo atu Samuelu la matou aiga i lea aso ma le afiafi. E lua lava mea sa oo atu ai Samuelu i le matou aiga. O upu nei a Samuelu sa fai i lou tinā i luga o le telefoni ae le i alu atu i le matou fale. Fai mai, o le muamua, e alu atu e ui atu i lalo e faatoese ina ia matou faamagaloina ia. Ia, sa matou le fesiligia, sa matou faatalitali se i sau, po o le a le uiga o lana tala faamagalo ia. Ae te i ua sosoo mai ma le tala a Samuelu, lona lua, ua mama'i si ana fanau, ona o le nofo ma le mea sao, le mea sa ona vaai ai i le pō, na maliu ai Tuau. Ia, na fai loa i ai lou tinā, e leai se mea o i ai sa tatou talatalanoa ma faasoa. Sa fai mai Samuelu iā māua ma lou tinā i le aso lea, fai mai, ua ou malie lava, aua e matou te le i talanoa i lou tamā ma isi ou uncles, aua e matou te le i faailoa i ai o lea ua sau. Uma le toatele. Ia, matou te le i fai, māua ma lou tinā, matou te le i faailoa i ai. Ae na fai mai le tala a Samuelu i lou tinā, e aumai lana faatuatuaga iā māua, po o lou tinā foi. Ua malie lava Samuelu e sau, pe fasi atu o ia, pe o le a lava le tulaga e oo ai o ia i le aso lea pe a oo atu le matou aiga, a ia alu atu e faaoo atu le mea o la e manao e ta'u la matou aiga e ala lea i le faailoa o le mataupu i si ou tuagane foi. Ia, pau lea o se mea e mafai ona ou tali atu ai. So, o lou fesili la, na alu atu la, na faaoo atu lava la na alu atu ma, ma faatino le vaega lea sa talanoa atu ai. Ia, sa oo atu Samuelu i le matou aiga i lea afiafi. Sa oo atu lou, ia, ia Samuelu, la i ai lou tinā, o a'u ma lou uso laitiiti, ia faapea foi lou tamā. Ae faafefea la isi tagata ia na fesootai atu, o le a le taua latou, ae na i ai so latou pulu gaugau e fia faailoa atu latou ma nai vaega foi na e faapea mai, ia e mafai lava ona ou alu atu e tau atu ma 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 ma, pe e fua atu i le tagata lea ua fai atu lava ma ofo atu e alu atu aua o ituaiga mataupu faapenei, e tele ina lalafi le toatele ua alaga e pei e, ioe. Faafetai Asiata mo le faafesili. E mai le toatele o tagata sa fesootai atu, e pei e, e, e i ai lava le tala lea e fai atu, e, ma, e, e manumanu i le latou, a, i latou igoa, a o lena e, o latou aiga i Samoa, e manumanu latou i, ou te le iloa pe aisea, but E le i faapea o le eseesega la pei ona ou faailoa atu, o Samuelu sa oo atu ia matou. Sa oo atu Samuelu i le matou fale, tau atu lona igoa, tau atu ia le mea e sau ai, o igoa o lana fanau, faapea foi si ona toalua. Ae e le i faapena le isi isi tagata sa fesootai atu ia matou e ala lea i le faailoa atu o nai isi foi mea o la e latou te iloa i le mataupu i si ou tuagane. Pei o le tali atu lea i lau faafesili. O lea la ua oo atu le tagata lea, o le a ma le o i le details o le molimau a Samuelu. Faamalulu i le faafofoga maua, aemaise foi o lana molimau lea na ave i le aiga. O le a ma le o i leaga o isi o vaega uma, o lea ua aofaga poto e ave i le faamasinoga, faamasinoga ma le tulaga ua i ai. Ae ina ia outou silafia, ua kali ai la le isi vaega lea na tele ina kapisa, pe na oo Samuelu i le aiga. Ae pe na ave foi e Samuelu se molimau i le aiga. Ia lea la ua outou faafofoga, o le upu moni o lea ou te fai atu, o lea matua ou te i foi la au ia i le loto o lea ituaiga tagata. Pe ou te alu atu lava ou te manua mai ai ma fasi mai ai ma au i ina, ae ua ou manatu e tautino le mea moni ia ma tulaga ua i ai. O le, o lau fesili, e i ai ia faamatalaga ia o le, o le, o le social media foi ia Jermaine, o le matua masau lava o le o, ae lelei lava lou fesili atu la. O le tele ia o tala faapea mai, ai pe na avatu ni tupe i le tou aiga. Ioe. Pe le o le mafuaaga ea lea, aua ua alu alu pei foi lele ua tau le maua mai se fesootaiga a si o tou aiga ma tulaga faapena e tau talatalanoa mai lava i le mataupu lea. Ia ua alu alu fetogiai, fai foi tala fai mai ai pe po o le mea ea ua maua atu ni seleni mai ia Pai ma Lafai ma tulaga uma, ae ui e tau le taua ni suafa. Ae e mafai ona e faamaonia lena tala. Na i ai nisi na ofa atu ni tupe ma ni na vaega uma ma tulaga faapena ina ia tau aua ai ne i outou pisa tele i le case lea ma tulaga faapena. E mafai ona e saunoa. Faafetai Asiata mo le faafesili. O le auga tonu lava lea o, o, o lou manao ou te oo mai i luga o le polokalame i lenei afiafi, ona ua le tasi le lua mea ou te vaai ai i luga o, o le Facebook i, i le mea, i le tuuaiga lea i le matou aiga i mea tau tupe. Ae o lau fesili, tusa o la e fesili mai ia tagata iā matou, ae afai o oe o se tamā ma se tinā e fai sau fanau, tano e tali lau fesili, e mafai, e mafai. Silasila le Atua o lo o tatou tapuai ai Samoa, e lē mafaia ona matou faataua le ola o Tuau i ni tupe. Afai, a faapea na oo atu nisi iā matou, lale tuu mai le Tulafono e tatau ona o i ai e ave i ai le tupe lea e alu na ia e fai ai sana loia e tali ai ona moliaga ona ua soli le Tulafono, ua maliu lou tuagane ona o le tagata lea. Matou te le talia ia ne tupe, e le i oo atu foi se isi iā matou. E le i oo se isi i ou matua, e, o lea foi e taua ai le, ia, le, sua, le igoa o le faipule faapea foi leoleo, fai mai ua avatu tupe ua matou saini lava, 7,000 tai 10,000. E le 10,000, 7,000. Leai ma se, leai ma se na mea na tupu. Leai se mea na tupu, leai se tupe na matou taliaina e faaauala atu i le maliu o Tuau. But matou te le taliaina se tupe pe afai o fuafua se isi e alu atu ma se tupe e faatau ai le ola o Tuau, leai. E le faataua le ola o Tuau i se tupe mai le, le agasala. Pei o le tali atu lea i lau faafesili Asiata. Manaia. O lona uiga la, manino lea vaega. E leai la nisi na o mai ni tupe ina ia, a. Ae o lau fesili lea, o le fesili lea ou te fia fai atu. A, o le vaega lea i suafa ua laumanuia. A, and se i fai atu lava lau tala lea, aua o le tele o le atoaga o la e i le Tulafono o lea ua faatapena, ae fai atu lau tala. Aua leaga e le gase tasi se igoa na laumanuia mai ai i le tuuaiga. Mai nei igoa atoa which is o le a ta le taua igoa ia. A o igoa o i latou ia lea e aafia mai i molimau ma tala salatua faapea mai o latou na. Na i ai lava se isi ua alu atu ese mai ia Sam pe fesootai atu ma faapea atu, o lou igoa na e tau mai i ina, Faamolemole leai e le o au. Ah, you know, e faafakakaiga, a ou faalogo atu o faapea mai, o Asiata le isi lea na lavea ai aku au. Ia e tatau lava nai isi na taimi ou te fia sue ai ou matua. Se i ou faasoa atu ma ou faapea atu, malie mai outou finagalo e leai. E mafai foi ona... O kau na kau i ai ni mea faapena. E i ai nisi na tau mai nei mau igoa o le a ta le taua foi o la ua iloa e Samoa e tau le... Ae o le uiga o lau tala e mafai ona e faamaonia mai. E i ai nisi na tau fesootai atu o gaiga suafa na laumanuia solo mai faapea o latou na lavea ai. Na fesootai atu ma faapea atu e leai lava se mea pe faatoese atu e leai ni na mea. Faafetai Asiata mo le faafesili. E mai nei suafa uma o lo o tuaia i le maliu ai o si ou tuagane, lea matou te faalogo mai ai i i ma o o le, o le lalolagi i le, e leai lava ma se isi na fesootai atu pe na vili atu faapea, pei foi ona e taua e sao, a, a faapea e i ai se mea o la e taua ai lota igoa, e tatau ona ota faaloa i le tagata leai. E mamā lava au ma le toto o lena tagata, e faigofie lava. But e leai ma se isi o lea e aafia o latou suafa i le faalavelave lea i si ou tuagane, na fesootai atu ia matou pe faapea atu e kilia lona igoa, faamama ese lona igoa ma ia tuuaiga, no, e le i fesootai atu se isi ia matou. Wow. Faafetai mo le faafesili. O le isi vaega ou te fia faafesili atu ai, Germaine, e i ai se taimi o le, ae le i sau Sam i luga o le polokalame lenei, aua e pei o i lea na toe lalaga atu ai, ina ua, ua na talanoa mai Sam ia te au, na oo atu i le aiga, toe oo i le ofisa o leoleo. Peitai la, pei e le i ano lava foi lele, pei e le i amanaia ia i le ofisa o leoleo ma tulaga faapena. O le faafesili la lea ou te fia faafesili atu ai, na i ai se taimi o le tou savaliga mai ua alu alu pei ua tou paso e tau sue po o ai tonu? Tau i ai se manatu pe sili ona faataatia ia o lea tulaga. Pe ua tau give up foi lele. Mafai ona e tau faasoa le Faafetai lava Asiata mo le faafesili. Leai. Silafia e le Atua o matou loto. Le, ona o le amiotonu e tatau ona fai. E tatau lava ona sue le tagata na maliu ai ia si ou tuagane. Aua afai ae le maua, o le a faifai ai lava e lea tagata lea tulaga faapea. Ou te le fia manao foi e oo se isi aiga Samoa i se i lagona na matou oo ai i lea afiafi. E tailo i ai i tagata pe a faapea e i ai se isi se tamā ma se tinā e mafai ona faapea ifo, faataatia loa le mataupu. Ua, ua le... Ana faapea e maliu ituau o se ma'i po o se mea sa matou, e i ai le matou talitonuga e, e, e oo ituau i ni tulaga faapea, tautala tuu mai, tuu loa ituau e, e alu ona o lo o valaau le, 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 le tatou Atua. But, o le mataupu ia Ituau, e le o se, e le o se maliu foi nale na mai, o le faalavelave. So, E le i fasia foi e se isi. E le i fasia. Ua laga i ai isi, Yeah. isi mau ia na aumai nei foi ma isi polokalame faapea mai, o la e na tau maua i suesuega e vaai atu i manua o le tama pei na fasi, a, tulou, e leai la se ga mea. Na lavea i le taavale. O manua o Ituau, o manua na aumai i le taavale. Molimau ou matua i le po lea sa latou maua ai ituau, e le i fasia e se isi pe na i ai nisi tulaga o le taavale na maliu ai ituau. E leai ma se matou mafaufau faa-tuafafine ia te au ma ou tuagane faapea foi nai ou matua e faataatia loa le mataupu e le tatau ona ona ua vevesi ai. No. E tatau ona fai le mea tonu ma le mea sao, aua o le finagalo lea o le Atua, ma o Samoa, o le atunuu e talitonu i le Atua. E tatau foi la ona fai le amiotonu i le mea e tatau ona fai, aua afai e le, e le solve ina le faafitauli lea po o le mataupu lea, o le a faifai ai lava i lea tagata faapea, oh, So, e mafai la, faataitaiga, afai e le, e le taunuu pe maua le tagata na maliu ai ia ituau. So, e mafai foi lava la ona alu atu le isi tagata, soa, tulou Samoa, alu, free. E leai se, e leai se mataupu o le a As long as, as long as e, e leai se molimau. E leai se molimau. Pe tulou foi, pe molimau ai na o se tagata e le tauoloa pi e faavasivasi. Vaeatu foi, e le malosi foi lele, ia, ua tafuli foi mo ka saoloto. Ia. Ae e leai se lagona faapea ia matou o le aiga o Tuau e faataatia loa le mataupu ia Tuau pe tuu loa e le, leai. Matou te le. Faafetai Germaine. O le a se update mai si o tou aiga i Samoa? O a mai le tou sootaga ma leoleo? O le uiga ua ou fai atu ai le tala lea, ua laga i lou talitonuga o le tou o le tou nofoa faalagolago lea. O le a le uiga o lea tala? O leoleo e tua i ai aiga mafatia e, ua laga e o e sue mai po o ai na, a. Taatia ia mai la Sam malaga mo tulou, taatia mai si tama o Sam i autafa malaga molimau. A o lenei taimi atoa lava a o tau sue solo, e, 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 e o atu o update atu e malu o le Malo ma faapea atu, ia onosai lava lea e tau sue lava, ia pe, e tau maua ni nai fesootaiga faapena foi na le e, e faaleo atu ai e, e le Matagaluega faapea mai, ia o lea lava e taumafai e sue lea mea ma sue ai ma sue, se i tau, se i tau nofo malie ai le aiga. Aua e pei na ona ou faaaogaina o le, o le nofoa faalagolago lea o so o se aiga. Leaga e, o latou e suea maia le tagata na aafia ai ia si outou alo foi. O a mai se fesootaiga a le aiga ma, ma le Matagaluega o Leoleo, o tau consistent, o tau maua mai ni, ni update ma ni fesoasoaniga i a latou suesuega. Faafetai Asiata mo le faafesili. Mai lava i le amataga ina ua maliu Ituau, sa faapea ona fesiligia foi, sa fesootai ou matua foi i leoleo faapea foi ia le ofisa i Apia. Ae sa faapea ia se tala sa tuuina i ou matua, e le i, e le i i ai se molimau, e le i lava foi ni, e le i i ai se isi ua oo atu i le mataupu lea i si ou tuagane. E le o i ai foi ni latou faamaumauga po o ni mea e ono taofia ai se tagata po o se mea e mafai ona update mai ai matou i lea taimi. Sa, um, sa i ai, ua e i ai le, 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 sa lau le maliu lilo i Samoa si ou tuagane, sa o ai ou matua. Sa alu i ai si ou tinā, ae peitai, e oo atu i le aso lea, ae faailoa ifo e le alii malu o le leoleo i fafo sa faatali ai ia, ia si ou tinā ma si ou tamā, faapea ua le taunuu le, le lauina o le maliu lilo o si ou tuagane i lea aso, ona e le o i ai ni molimau, e le o i ai se molimau se tasi e ala i le faalavelave lea ia Tuau. So, ia na toe tuumuli ia si ou tinā e le i toe Atonu e fai ma o atu ni leoleo i ou matua, ae le o se update ina atu o ni o se mataupu po o se suesuega ona sa matou sa matou maua foi tala i luga o le ea, ua faamuta le mataupu lea i si ou tuagane, ona e leai ni molimau, e leai se isi ua alu atu e faailoa atu se mea, but e, e le i, e le o i ai ni update e avatu i leoleo e faapea o lea ua oo i fea, o lea ua i ai le a ma le a ma le a i le mataupu ma le case lea a si ou tuagane. Ae faafefea lea o le uiga o lau tala, ua faatupu manatu lau saunoaga, ae le faapea foi a mea o tau tulituli aupu leaga, leaga o saunoaga ia lea e aumai. O lea la ua e confirm ina e le i faapea ua fai atu ua i ai se molimau, e leai se molimau. Ae e le i ai la se taimi i faapea mai ai na, na tau atu ai e leoleo iā outou, e i ai se tama lea ua alu atu e fai atu a o lea se i tau iloilo, pei la o Sam. Aua atonu o le a le tau atu le suafa o Sam, ae, ae, ae surely e tau faapea mai, ia, e i ai lava si tama lea lea ua sau nei, ia ae onosai mai le tatou aiga lea lava e tau suesue atu. A lea pei tau atagia mai e leai lava ma se mea na faapea mai e matua leai lava se molimau. Faafetai mo le faafesili Asiata. O le a ou le tali atu i lea tulaga i le taimi nei ona o lo ua iā Sam lea taimi lata mai lenei, ae o lea ua ou taua ona o le taimi tuanai e le i faapea na update ina atu matou i le faalavelave i si ou tuagane. Ae o le a ou le tali atu la i lea, lea i faafesili foi pe na oo atu leoleo iā Sam la, ona ou te le i fesiligia i ou matua. Le manaia. Ae Leaga lea ua tutupu ai ia manatu i le upu lea lea faapea mai ua laga e sao e leai se molimau. But o lea e i ai le molimau ua matuai salalau mai lana molimau, lea foi ua loka mai ma taofia le molimau. Ia ae faafetai, ia ona o lea e, a, faafetai i lau. Now, o le isi la au faafesili, O, o tapena le tou aiga e ave le faamoemoe lea. O tapena lava le tou aiga ma e, e faamoloau. O le, o le, o le uiga o lau faafesili, o lea e fia silafia e le mamalu lautele. Ou te iloa everyone is behind le suega o le amiotonu lea. Lea foi e omi omi le toatele. Toeitiiti lava 9,000 e tuufaatasi le Facebook ma le YouTube. Tagata ia e live maimoa mai. Ese mai le au makamaka lilo e le o iloa. Ia ma nisi foi e faitau fia afe o le a latou maimoaina lenei polokalame i se taimi mulimuli ane ma tulaga faapena. O la e fia manao uma, e fia iloa mai po o i ai se tapenaga a si aiga e faaauau ai pea le vaega lea ina ia maua le amiotonu o Tuaau ma lona maliu. Faafetai Asiata mo le faafesili. Ia Samoa ma lau maimoa mai lenei afiafi, o lau tali faavavevave atu i le fesili. Tatou faatuatua i le Atua. Matou te le o nofonofo, e le o faatauvaa ia matou le mataupu i si ou tuagane, ona o lea matou te vaai atu, toatele nai tagata, toatele foi nai matua o lo o lagolagoina faapea foi ia ofisa faasalalau o lo o tau alagaina le, le maliu lea o si ou, si ou tuagane. Matou te le o nofonofo. Tatou faatuatua i le Atua. Toeitiiti lava ona tatou maua lea o le tali. Ma e, e le mafai ona lilo, e le mafai ona lilo ona o lo, o lo o tagi mai lava le toto o si ou tuagane mai le eleele. So, e i ai le tagata e tatau ona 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 sau e, e taui le mea lea. Ia, e pei o lau tali atu lea i lau susuga i lenei afiafi. Malo faafetai. Jermaine, ou te iloa, ua manino au o fala, ua faafofoga maua Samoa i lenei vaega o le afiafi. Sa fesiligia ina ua uma lau faatalanoaga o Samuelu, Ae ou vaai atu i Samoa i le isi vaiaso, ua aumai i luga i le tusitusiga a le Samoa Observer, le fesiligia ai e i latou o si ou tuaa, pe gake ioeina le molimau lea, pe na oo atu, pe na oo atu le molimau lea i si outou aiga, ae pe i ai foi se faamaoniaga o le molimau lea. Mai luga ae fia iloa ai, ngai luga o le article o le Observer around the time lea. Na ou vaai atu, o ioeina e si ou tinā. Ioe e si ou tinā, e le salaese, e le o i ai se vaega o feteenai ai le molimau lea i le alu atuga i le tou aiga, ma laga molimau a lea ua fai atu i luga i. So e le o i ai lava se mea va se tu, suia ma tulaga faapena. Ae o le a ta le auiliilia e pei ona saunoa ia Jermaine, o la e faaauau. E ave i luma e le nofonofo le aiga, ia o ai foi tulou, vaeatu lava foi lou gutu ma le, ma le afi i le faafofoga maua, o ai se aiga ioe e faatamala i mea faapea, o lea ua toatele o tou faafofoga, oka oka le toatele o e foi na vili atu ma fesootai atu, e avatu foi a latou mau e agoa. Now, e le o le vaaiga na vaai ai pei o le vaai a Sam, a o latou vaaiga i vaega e koneki ma le molimau lea. E i ai lou talitonuga, o le a tutū uma nei tagata pe a oo ina oo le mataupu lea i lona ooooga. Ae mo lenei afiafi, ae ta te le i tau mavae, o le camera la, la e maimoa mai ai pei ona ou fai atu, toeitiiti lava maua le live lava ia i le taimi lenei, e lata i le 8,000 i latou ia maimoa mai. Ma nisi lava e le o mafai. Mulimuli ane, o le a toatele i latou. Fai sau saunoaga faaiu i le taimi lenei. Somehow, o la e makamaka mai ai ma le ula lea na tupu ai le faalavelave lea. Tulou. Somehow, po o ai lava, ma te le o taua atu lava se suafa. Ae po o ai lava, e le o se, tulou lava, e le o se aitu, ioe, e le o se taavale na alu e aunoa ma se avetaavale, o le taavale sa faafoeina e le tagata, o le tagata Samoa. O la e maimoa mai, pe mulimuli foi ona maimoa mai. Ou te manao e te saunoa lelei i ai. Muamua e lua lava vaega ia ou te manao ai. Saunoa i ai. Tau i ai tiga ma mafatiaga lea e nonofo pea ma outou. Lona lua, talosaga e malie ia sau ia. Leai e le sau i luga o le ta polokalame. Atu ia si o tou fale i Vaitele. Atu ia i nai ou matua la e faatalitali mai. Fofo ala mea, e i ai ala o mea. Faauma ai le ta talanoaga i lenei vaega o le afiafi. Faafetai lava Asiata mo le avanoa. Ia, muamua foi ona faafetai atu i lau susuga foi faapea le aufaigaluega faapea le alii pule mo le faaavanoaina foi o lenei afiafi mo lenei auauna faatauvaa. Ae avea ia au e fai ma sui o nai ou matua, nai ou tuagane ma si ou uso o lo o i Samoa, e avatu se faafetai o se faamalo i le toatele o nai tagata Samoa, e le na o ni, e le o na o ni matua, e i ai foi nai susuga i faafeagaiga ma o latou faletua o lo o tuuina atu pea i talosaga i luma o le Atua lenei mataupu i si o matou aiga. Faafetai mai le taele o matou loto, matou te faafetai. Leai ni oa, e leai ni tupe ia matou le aiga o Ituau e taui atu ai le tou agalelei ma le tou agaalofa. Ia o ai foi, o ai matou, o ai Ituau, ua logologoa ai Samoa i lenei vaitau amata mai lava, ua lea la savali le 3 tausaga o lo o pisa pea ma vevesi ai lo tatou atunuu i le maliu lea o si ou tuagane. Momoli atu la matou faafetai. Matou te tatalo i le Atua ia faamanuia i aiga taitasi, foai mafaufauga lelei, ia tumau pea le tou ola faatuatua i le Atua. E leai se mea e lilo, e leai se mea e mafai ona tatou nanaina i luma o le silafaga paia a le Atua o lo o tatou tapuai ai. Ae o sa'u upu po o sa'u tala e mafai ona momoli atu i lenei afiafi i se tagata po o se isi foi o lo o mafai ona molimauina le faalavelave i si ou tuagane, po o le a lava se mea o e iloa. Afai o e matamata mai i le polokalame i lenei afiafi, silafia e le Atua ua matou faamagalo ia te oe. Atonu sa le faalavelave sa tupu, e le o se mea na e fuafuaina. E leai ma se isi e tolu ma sao i luma o le silafaga paia a le Atua. Ae ua pei o se solitulafono ona ua e alu lava i lea po, ae tulou lava Samoa, ae faataatia ai lava si ou tuagane. Sa ou fesili i lou tina ina ua ou oo atu i Samoa, po o fea se mea na latou maua atu ai si ou tuagane i lea afiafi. Sa lilo i ou manatu sa taatia, tulou Samoa i lenei afiafi, sa lilo i ou manatu sa taoto ituau i luma o le aualatele. Oka, te ofo i lenei tagata ma lenei mea ua fai. Tusa a ou faatusaina le taoto o si ou tuagane i lea po i le faalavelave, tulou lava Asiata. Pei lava o se taifau foi lele na o lou alu atu lava soa, tiga na vaai atu o la e taoto, ae e alu lava. Talofa e i si ou tuagane i lea po. It's okay. Talofa ia Tuau. Ai sa fia ola. Sa fia maua se isi e laveai ia i lea po. Ae e alu lava. Leai ma sou tu, leai sau galuega alofa. Atonu ana e avea si ou tuagane i lea po. Atonu e i ai se taimi matou te faatofa ai ia Tuau. Atonu e i ai se taimi e faatofa mai ai Tuau ia matou. Ae paga lea, sa e alu lava e leai sou. Afai e fai sau fanau ma sou toalua, ou te ofo i le mafai ona e alu atu i afiafi uma po o le a lava, faafesagai i luga o le laulauai e tilotilo atu i lau fanau, e tilotilo i lou toalua, ae e te le o lologaina tiga ia matou te feoai ma matou. E le o se mea faigofie i le matou aiga, atonu e i ai nisi o lo o faapea e mama ia matou le maliu o Tuau. Leai, matou te le o... E le mama lo matou aiga ona ua le atoa le numera, le fuainumera o le matou aiga i lenei olaga. Faamolemole, afai o oe e matamata mai a o oe na maliu ai si ou tuagane, sau ia, faatali mai ou matua, fai se tatou tala. Matou te le, e le o matou o ni tagata, o tatou o fanau a le Atua. Aua ana faapea e i ai se matou manatu po o se matou loto e tau i le toto i le toto, faigofie ia. E le o se mea faigata ma e oo uma i ai ia matua ma uso ma tuagane pe a faapea o se mea lea ua tupu. Mea foi lea ou te talosaga atu ai i le tatou faigamalo faapea foi ia le Ofisa o Leoleo faamolemole. Tatou taumafai ia e sue le tagata na maliu ai ituau. O le a le mapu, e le mapu o matou loto, e le mapu foi o matou mafaufau i fesili. Matou te fesili pea, e fesili, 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 seiloga lava e tali se isi, faatoa uma le matou nofo matou fesili i matou mafaufau. Faamolemole, tatou faia le amiotonu. E le tatau ona tatou gagāina ni mea e tatau ona faailoa, e tatau ona faagasolo le mataupu i si ou tuagane. Atonu foi la avea le toto o si ou tuagane e auiliili atu ai ma nisi mea o lo o i tua atu, aua ua leva tele ona taualaga le atunuu i le mataupu lea i si ou tuagane. Ae o lau tatalo Samoa, manatua pea si o matou aiga i tou talosaga molia. Matou te tatalo foi mo outou, i e o lo o alolofa mai, toatele lava nai aiga e fesootai atu foi, faamalosiau atu la matou aiga, avatu foi upu faamafanafana, aua ou te iloa, e leai lava se matua e fia oo i ia tiga ua oo i ai lo matou aiga i lenei vaitau. Ae tatou tatalo faatuatua i le Atua, toeitiiti lava ona tali le Atua i la tatou tatalo lea e tuuina atu i lea aso ma lea aso. E pei o se tala mulimuli atu lea Asiata i lenei afiafi, manuia tele faasausauga o le po. Faamanuia foi le Atua i e o lo o maimoa mai i le polokalame i lenei afiafi. Faafetai lava. Ia, malo saunoa te oe foi le tuafafine. Ia, i le, te iloa e leai se isi e le o faafofoga mai lenei taimi e le o se vagana mo le tagata e leai se alofa i le loto. Ioe, e le lagonaina lau augani ia ma lau faaoloolomaau lea ua e afea itu uma. O le na tupu ai le faalavelave, po o le na, ia, faigata ona faia le upu lea o le na faia le faalavelave. Aua leaga a fai le upu lea o le na faia, pei e foliga mai o se mea ua fuafuaina. Ae o le na tupu ai le faalavelave, aua leaga e tatou te iloa, manaia lau saunoaga, I believe it's an accident. Tulou foi le paia o aiga. Ae ua avea ma itu tuga ona o le umi tele na lafi ma le manao e tautino le. O le foi ua e afea le faigamalo, lea ua e faaoloolomaau ma e tatalo la e faafofoga mai le faigamalo, taitai o le Malo, ia, o ai foi a sulu i ai. Ia, e tatau ona sue le amiotonu o lea atalii vaeatu foi le faafofoga maua a le atunuu, leaga o la ua maua uma foi isi cases o tagata na lavevea i taavale. E oo lava i le saina, tulou, o le upu tautino ou te le fai atu a mea o se itu faailoga tagata. Ae e oo lava i le saina, se saina lele na lavea e le o se tagata nuu o Samoa. La na matuā maua lelei la ua maua. La ua maua le tagata. Faafetai i lena tagata na toe fotuai lona loto ma faamaualalo ma alu ma tau i le Ofisa o Leoleo. Ia ma o atu ma le Ofisa o Leoleo piki mai le taavale i le mea na faapulou atu. Yes. Ae faafefea lea tama fanau? Le ala lena na afua ai noʻu naunau e matimati mai le amataga le faatalatalanoaga se i tau saili po o ai lea tama, vaeatu lava le faafofoga. Ioe. Faapea uma lava le tulaga na fai e Tumua ina ua fesiligia mavaega Muagututia i lona atalii o Fuiavailiili, lona atalii fai na tou te silafia. Fai mai na saesae laufai ai seia saea Tumua se i tau saili pe i ai ni aiga o le tama lea. Ae uma aega, oka oka ni aiga na tatala o latou lafo. O le ala lena na ala ai ona ou naunau e faatomua, se i talatalanoa e uiga ma amioga ma aga a le tama. Leaga ua ui moto. Ua ui moto lava. E le i taitai lona soifua. Ioe. Se i tatou talanoa lea, po o le a se taua o le tama lea, o a ni mea e faagalogata i le aiga. A o le sigi ma le taua, o tama fanau a lo tatou atunuu. O lea foi ua e faaoloolomaau i Matagaluega o le, tulou ou te faaigoa le upu lea, o le ivitu lea o puipuiga o Samoa. Tulou le gagana, a leai se ivitu o se tagata, e le malosi ma galue e malosi ma atoatoa le malosi o le tagata. Leaga e oti loa le tama na, paralyze loa. Le ala lena ou te faaaogaina ai le gagana lea, o totino o le tagata e faamatalaina ai le Matagaluega o Malu o le Malo. O le ivitu lea o Matagaluega uma. O le fatu o faigamalo, o le Matagaluega o Tupe. E pamu mai i ina tulou le tamaoaiga e faasoasoa aua le Malo. A o lona ivitu, o le Matagaluega o Leoleo. Ia lea ua faaolomaau atu e taualuga atu ai le ma faatalanoaga ma le tuafafine foi. Ia, atonu e taulu taulu, atonu e taulu taulu, leaga e tupu lava le faatuatua i le taulogologo. Talaga a le tusi, e le muta le tatalogo, e le muta le taulogologo, ina ia tupu ai lou faatuatua, ina ia tupu ai le Salamo e te tautino ai le mea moni. Atonu foi e kiga iā oe le mea moni, ae leai lava se isi mea na te faasaolotoina oe nai lo le mea moni. Malo le onosai. Mau le toovae, alofa atu i nai ou matua. E le uma ai, o lo o faagasolo fuafuaga ma lenei taimi. Ae faafetai tele e tusa ai o lou fesootai mai ina ia faia se faatalatalanoaga. Ia, aua o le upu moni ia, e pei ona fai soo lau tala lea, o lea la tauau na tau tuu ese ia le maliu o Tuau, ae o le a focus tele i le suega o defamations, upu tuusao lava ma le upu tautino. O lea la a focus tele i le suega o tau faaleaga mai ia mea, e le o oti ai se isi. O le upu tautino. E le o maosia ai se isi. Ia, le faiga mai foi o au ia la e fai mai ai. O lenei, o lena, o lena, ua uma tuaiga manu e faatulou le faafofoga a Samoa, ua uma tuaiga manu ua faasino ua faatusa i ai ta ita, e oo lava i lo ta tamaliiaga, e oo lava i mea uma. E te iloa le tala e masani ai e fai e si ou tama, se e tau lava ina ne i upaia se maka. Ioe. A. Tau lava ina ne i te uapaia se mata. A o mea nei o tala ma mea e fai mai, a, lea na ta fai atu, ae faamalo lava le onosai. E i ai foi nisi ua alu alu lava ua uma le instead o le tutū e lagolago ma faamalosiau atu, e i ai isi ua o foi fai tala le lelei. Ioe. Ia ona o le naunau lava e tau lagolagosua i ni faiga faapolokiki, aua leaga e moni ai foi le saunoaga a si ou tinā, si ou tuaa, nai ou matua, ua tau faapolokiki e isi le faiga. Ia te au la ou te ioe ai. Ioe, ae afai e taulu taulu foi ae faaaoga e le Atua, tulou, le malaga a Tuau, e vage uma mai ai i luga ni polokiki palapala. Who knows? Ae one thing only, o le suega, o le justice mo le tama lea. O le mea lea e i ai, ua omai tagata i totonu, ua faaaoga le suega o se isi na maliu ai le tama lea, tulou, ua omai e faaaoga ai a latou finauga faapolokiki. Ioe. Ua omai e faaaoga ai a latou finauga faapolokiki. A o le mea lea e i ai, it's got nothing to do with FAST and HRPP. E le o faia se mea lea o se HRPP ma se FAST. O le mea lea, po o le mataupu lea, e faatatau tonu lava i sitiseni uma o Samoa e soifua ma ola i Samoa, sa i ai uma i Samoa i lea aso, ae po o ai lava le tagata na lavea ai le tama. Ia. Pe e ke lanu mumu, pe e ke lanu moana, lanu meamaka, lanu samasama, lanu paepae, lanu uluuli. It's got nothing to do with politics or a party. O le mea lea, e mo tatou uma lava. A na oo i Samoa foi, ou te nofonofo foi au ma ou fesilisili ifo, po o le a sa'u fesoasoani na ono fai i le mea lea, pe ana faapea na ou tauiloa sina information, a la na ou i Samoa i lena taimi. It's a collective agreement, effort o le tatou galuega e fai faatasi. Ae a faapea e te naunau loa e te vaega i e ufiufi i le agasala, ia ua sili atu la le loloto o au faiga nai lo le na tupu ai. Faamanuia le Atua. O le a le uma ai le ta faafetai tele ia, i lou avanoa. Ia, faamalosiau foi i le paia o le aiga. A i ai se mea e tasi Jermaine ou te faamalosiau ai leaga o le polokalame lenei, pei na toe afua ai le taeao ma toe aumai ai i luga le molimau lava a sia uso lea ua, ua taofia nei ma si ona toalua. A i ai se vaega e tasi ou te faaiu ai le ta faatalanoaga ae te le i tuumuli, aua ne i muta le tou taumafaiga. O lo o i ai i tua o outou tagata alolofa ma tagata e gaugau e saili le mea moni, ina ia maua lava le, le, le tulaga moni, le justice mo le susuga e atuau. E le gata i lea, justice for everybody. Sili ai le faaupu faapena. Ia, tatou atu i le malologa. A foi mai, ia, faaauau nei isi o vaega o tatou update. Ae faafetai tele mo lou avanoa. Faafetai Asiata mo le avanoa. Tasi Market. With 3 locations around Auckland, you can get fresh produce from farm straight to your table. Grab a bite at Tasi Pasifika Cafe or get a new look at Tasi Barbers and Salon. Tasi Market, your affordable local. Digicel. The Color Shop in Monteville can brighten up every aspect of your life, from interior to exterior. You can change the look of any project you have, from auto to home, around the yard, and everywhere else. Bring color to life with our selection of the best paint. Come check us out, because we're more than just paint. We got bush knives and a whole lot more. We're the folks that will help you kick that drab right out. So come into the Color Shop in Philly. Call us on 25577 or 21527. Drop an email to cs.creston@gmail.com. Taimi o le uantile ua 10 minute ua tea nei le itula e 6 i le tautua faaauau a Lau Blue TV aemaise o le polokalame o le Tautai Ae i lenei vaega o le afiafi. Ioe, o lena ua nofo fale Satuiamaa i lou finagalo i le faatalatalanoaga ma le tuafafine foi po o le tausala ia Jermaine Maletino. O le tuafafine matua lea, o le atalii ia Tuau. Ia, o le foi ua ui moto lava ia ona o le faatamala, o le aveave faatamala ma tulaga. E i ai foi se aoga o lenei faamoemoe mo o lea faalavelave mo nisi o lo o fiafia lava e ogaga loa fiu le toalua pe fiu le aiga e fanau e fai atu e alu ese mai ma le foeuli, ae fia kama lava. Yes. A i ai se faataua o lenei mataupu ua tatou tapisa uma ai, sole faamolemole, tuu ia le fia kama pe a onana, tulou, ma fia fetagofi i le taavale. A e ita foi, ua i ai le isi tagata e pa loa le vaa i talanoaga a le latou aiga, a, faavevesi mai e ona uso tuagane tuafafine. Sole, na ona pa o le vaa, fai le toalua ma le fanau, tumau, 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 fepuga, fepuga. A la e ita mai talanoaga faaleaiga. Po o a ni issues ma mea uma faapena. Pa o le vaa, taofai uma mai ia le tiga ma tamaiti, savali. E fai atu, ai sa nofonofo kau, a, kau iu i si toalua po, a, ku luga. Na te i lava lea ua omai fepuga i le taavale. Tan loa ma le alu i le atoa. A la e ita. Alu lava laia, a, leaga o le fia poto, mea la lou uso la e ese le fia poto, mea la lou uncle la, ioe, a na le so'u uncle, a, i au folafolaga ia ua e faia i lou ita. A o le papapa ia o le vae penisini la ua omiomi ae lava i lalo ma, a, e keke ia, e i taimi na, te iloa lau tala, e mafua ona ou talanoa atu faapenei, leaga e tupu foi ia au. Yes. E i ai taimi ou te tau faavesivesi ai, a ma omai nei i le fale, e i ai la isi taimi na e galo ai ia oe. Pei la e alu lou mafaufau agai i le faale, a, la e alu agai i o i si lua faavesivesi, ae galo ai ia oe. E, na e te alu moli mumu. A, galo mai ia ia te oe. Sorry, ua fafaga ngai au mea moli mumu. Yes. Lea la ou te faamanatu atu pea, e tutupu ai faaletonu ma faalavelave, ko alakai. Se o le mea lava lea lea na ou fai atu, ese lou fiafia i le tala a le tusi fai mai a e ita, aua ne i e agasala ai. Ae a e ita, gofo i lalo. Ola se manaia. Vaai la tatou, lea la ua tele le au a, po o ai lava lea na tupu ai, ua agasala, ona ua lafi, ae mafua uma mai ona o le ita. O le ika, mafua ai lea. Ia, na ona ou faapena atu, ia, i nai nisi foi o tatou o lo o fiafia lava e fai le vaega lea. O tulaga la na i le update atu i le vaega na tulai mai i le mataupu lava lea, aemaise se tali mai a le aiga. Now, manatua mai foi outou se i fai atu lau tala lea e faamalie le paia e ma le lasilasi o tatou. Leai, e le ese mai le faiga o le faatalatalanoaga lea ma le faiga o le faatalatalanoaga ia Sam. Leai, o Sam ia, o le susuga ia Samuelu, o le eyewitness i laga lena mau. A o i la, e le o se faatusatusa fua o ni molimau. A lea ua saunoa le aiga, ua leva ona saunoa ma ua faamanino mai e le aiga. Te iloa foi le uma toe tuu atu i luga le article lena a le Observer. O la ua faamanino lava e le tinā, ua leva ona faamanino mai e le tuaa o Tuau, e lauteioeina le molimau ma latou lagolagoina. E leai la, e le o au se faamasino. Nisi foi o tatou la e faapea mai, se fesili atu lava la pe sao Sam. Leai, leai, e le o, e le o vui Clarence Nelson. E le o si mativa perese lea, a. Leai, leai, taatia pea vaega na. Taatia pea ave i o i le faamasinoga. Ae pau le vaega e taua, ia e silafia ma ou iloa, sa oo le tagata e igoa ia Samuelu, sa oo i o ma ave lana molimau. Now, o le, o le o vaega taua ou te iloa pe na e pikia mai ai i le faatalanoaga lea. Se i, se i koneki ai la lau tala i le molimau a le tagata lea o Samuelu. O le vaega pito i taua ia te au, kua leai lava se fefe sao lava lea tala. A, e matua leai lava se fefe pe a e fia saoloto. O le toatele, o le upu faamamafa lena e taualuga ai le vaega o le tatou polokalame i le afiafi lenei. E matua leai se mea e tau o se fefe pe a faapea e te fia saoloto sao. How many fia saoloto ia i ai i le taimi lenei a o le fefefe ia? E toafia le au fia saoloto lea e feola nei ma soifua nei, a o le fefefe a o le palaaai e fai ma tautino le mea sao. Ah. The truth will set you free. O le ma faatalanoaga la i le afiafi lenei, se i fai atu lau tuualalo lea ia i latou o lo o tau fesiligia ma tulaga foi i le faagasologa o le mataupu a Samuelu. Ua lava la le saunoaga lea ma le, ma le faamatalaga lea ua saunoa i ai ia le, a, ia Jermaine, le vili atu a Samuelu ma la faalogologo mai ma lona tinā i le faatapenaga o le alu atu a Samuelu i le latou aiga se i tau atu le mea na vaai i ai. Ua lava a la upu ia e sipela mai ai ia te au ma i tatou uma, e lē toe suia e se togafiti, e lē toe suia e se tagata le loto o le tama lea. A, ua e tau maua mai le ata lea ua, a, ua lava lana, ua lava, a, lona uiga, mai le taimi na soa ai ituau lea na vaai ai le tama lea, pe a fua i lana mau. Ma le taimi sa ia kami mai ai lena taimi atoa, ma ia faaaogaina mai seleni ia pe a fua i lana tala. 9,000 na aumai muamua, fia foi le isi tupe? 5 ma le 300. O a uma nei vaega na fai ai, o le mea na tupu e sao ai le upu e masani ai le atunuu, sa na o na sumalie i le gutu ae oona i le manava. A, sa na o na sumalie ai i le gutu, i le gutu ae oona i le manava. Mafua i se a? Na matua le saoloto ai a Samuelu. Muamua, a lea na ou faasoa atu ia te oe le tala a Samuelu na fai mai ia te au i siana ma talanoaga i tua ina ua fesootai mai, ma, ma faasoa mai ai ina ua saesae ia i le fala, pe atoa lona tino ua mai, ae ave i le tagata o le Atua. Ave, tulou lava o soifua le susuga ia Viliama Mafoe ua ou taua lona suafa. O le molimau lea. Sii ai le fala. Ina ua faatoa uma le, na tupu le, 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 le vaega lea sa ia vaai ai. E i ai foi e o le Ekalesia na meli mai tua ma latou faamaonia le mataupu lea. Manatua la lea na avatu, ae avatu confess ai i le tama lea, ma tau i le tagata o le Atua o le aposetolo, ma tau i ai. E i ai le mea lea ou te nofo ma au e fia tau atu. Lea na fai mai na avatu tago le toe ia le tulou le susuga i le aposetolo foi Ufailangi, ave i totonu o le potu. E le i tuua i le sitting room le mea o la e i ai tagata la e faalogo, ae ave na o laua la. Vaai la i ai, faatonu ai loa e le aposetolo, e tatau ona e talanoa i leoleo. Sao ia o le auala. Ia, ma le lilo i manatu o le aposetolo ua tulou atu ai foi pe a fua i ai. A o la e na sao lava le fautuaga na ave i ai. O lea faafetai ua e taua mai au ona o lou itu faaleagaga, o lou agaga. Ma o le mea foi lea, lea la a tupu ia oe, e te fiu e te fia oti, e te le oti, seiloga e te tautino le mea moni na e vaai i ai. Yes. Ae e tatau ona uia ala o mea i le Tulafono, leaga o le faamasinoga o oe i le taimi lenei e le faamasinoa faaleagaga, e faamasino faaletino. Therefore, faatonu loa e le auauna a le Atua, alu e tau i leoleo, alu i leoleo. Lea la na uia uma e le tama lea. A fua atu la leaga o lea ua ou tago au ia, toe tau autalu mai e fua atu i ai, i le faamatalaga lea na faamatala nei e le tofiga o Tuau. Ua oo atu e confess, ua oo fai mai, vili atu. Muamua, ou te fia oo atu, ou te faatoese. Te iloa le mea lea na ootia ai lou loto i le tala lea. Ia, pe ke, pe ke talitonu pe ke akaaka i ai po o le a lava le tulaga. Ia atonu o oe le isi e lavea i le mea o le manatu mama i Susuga ia Samuelu. Ae ke iloa oe, a i ai se vaega pito sili ona ou faafetaia ai la le vili lea, taatia ia le sau mulimuli e Samuelu i luga i lau polokalame, ae faafetai i lana vili lea na vili ai talanoa i le tuaa o Tuau ma si ona tuafafine, lea na faatoa uma nei le ma faatalanoaga. A i ai se vaega pito sili la na ou faafetai ai i le susuga ia Samuelu, ua faatoese. E ui e le o ia. E ui e le o ia na kupu ai le faalavelave, a la ua faatoese ona fa mai o lana pati le play lea. He saw it. O mata nei na vaai i ai. Ae peitai, o le fefe o le tama i maua ai lana faanugumi, ia, o mea lana la ua sau i luga. I maua ai si ana tamai error lana tupu i le po lena, na afua ai ona musu e fesootai loa i leoleo. Ia ua matua a omai leoleo, tulou, a omai leoleo e osofai, e mapuna i ina muamua, e le iloa po o la e ova le leaga o fai, tulou. Tatou talanoa i ai i ngā mea, aua leaga o la e manino lava le talanoa mai a Samuelu i tulaga o fualaau faasaina. Lona uiga o le mea e maua, a vili e Samuelu ia leoleo i le po na o atu e fai lana, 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 e tusi lana tala, fai lana affidavit, fai le molimau a, a le tamaitai lea na taua lea na fai sia la. A. O ina na o mea pāpā ma mea mumu e maua. Aua e maua ai loa e kulou, maua ai loa e si ona toalua. Oi, o le a le mea lea e fai i le taimi lea a oulua? O le a? A, ae vaai la tatou. A mai loa lona uiga o le mea la i ai, ave tu, tulou, o le a ave la e talii o ituau, ave i o ua uma lona soifua. Avatu le molimau a laua lea e faaaoga, ae toso Samuelu toso ave loka. Aua, aua ou te iloa o le ituaiga ata na, na iloa lelei lava e Samuelu le ituaiga ata e tupu. Ia. Ae ua fiu lava la e fealuai le saolotoga, le saolotoga lea lea e tupu iā oe pe a e le saoloto nei. A e le saoloto, e le lelei sau ai, e le lelei sau moe. E te vaai e talanoa atu le tagata iā oe ae ese lava le mea la e taamilomilo mai ai lou mafaufau. E au ana vaai atu na e sesepa mai ma lau pupula. Yes, o aga a le tagata le saoloto. Lea la na iu ai loa ina toe vili lelei ma tautino ma faatoese ma ou laku e tau atu. Faatoese atu e tusa ai ma le mea na tupu ua ou le ia. O le tele o nā tala ma mea uma, o le a luiina i luma o le faamasinoga, o le a faafofoga ai le toatele. Ae o le upu lea matua ofo ai lou loto, kukulu ai ma le faleoo e sao ai le isi loomatua. Leai ma se molimau faapea mai leoleo e leai se molimau. Tafio lai. Tafio lai. Ah. E langa ou toe kulikuli mai lava le saunoaga. Ia ui o lea. Ia. Leaga o la ua talanoa mai ma taui ma talanoa mai le afioga i le Minisita i totonu o le Palemene. Ua uma ona fai i ai le faaiuga a leoleo e le taulia. Ia, e malie tele. Ae talosia ia a o faafofoga mai oe lea na tupu ai. Ia, na ua faaoloolomaau atu ma talosaga atu. Ia, le aiga o le le foi ua maliu e tauala atu i si ona tuafafine. Ia, alu i ai, alu i le aiga. Talanoa, soalaupule. Le a se mea e autasi i ai, fai lena. Aua leaga e fiu lava le amioleaga e sola, ae tulituliloaina lava. Ioe. E ke fiu lava e ke solasola, e kulikuli lava, e kulikuli lava oe i tulaga uma lava o mea ua tulai mai. A, o le vaega ou te fia manao e faamanino ae tatou te le i ae tatou te le i me'i ese ma i le tauluga a sa i ai le vaega sa ou tapenaina leaga na ou talanoa atu ai i le polokalame o le Aso Gafua. Sa ou talanoa i le polokalame o le Aso Gafua lea na ou avatua ai le kilipi foi lele le saunoaga lea na a lea na saunoa ai ia le tofa foi ia Lealailepule i le Maota o Viiga, lea na ia tautino ai faapea mai, na o feiloai ma le Komesina, ia, taukiliaga o lona igoa pe a faapuupuu. Ae saunoa atu le Komesina ma faapea atu ia te ia, o isi tuuaiga fou ia e sau, a, e le o sau ai lou igoa. Ae e i ai le tiga. O le tala lea lea na saunoa ai Lealailepule na i luga o lau polokalame i le Aso Gafua. Ae faapea mai le Komesina ia te au, i le saunoaga lea a Lealailepule, ae e i ai se tiga ua oo mai, ma faapea atu ia te ia, o ou sau e tautino mai, o lou toalua na tupu ai, ona ua ou le lava, vaai atu ua mamai lau fanau. O le malie se fai atu lau tamaitala lea, se fai atu lau tamaitala lea. Ah, na o tamaitala e le ni tala tetele tele. E uma ou vatua i luga le tali lea na tali ai le Komesina leaga lea na ou fai atu, ua uma la na tali le Komesina, e ese mai le tali lea na tali i le afioga ia Lilomaiava Maina. Ae sa tali muamua. Sa tali muamua leaga na ou faasoa ai ae le i oo i le Kerisimasi, le tali lena a le Komesina. A, o ia, se i avatu ia muamua ia le tali lea. I luga o faafetai i le talamua. Ia, le tofa foi ia Apulu Lance Polu, pei o ia lea na tusia le article lea. Lea la o le tali la lea a le Komesina, avatu i luga, tuifo ifo i luga, a, lea na ia tali ai, ae le i faia Kerisimasi. E, na ua highlight atu lava ae ke read ina le article lena, na i luga atoa i le talamua, na ala e faa-Peretania ae highlight le faa-Samoa o le saunoaga a le Komesina. O le faamatalaga foi e pei ona tuuina mai i lau imeli, imeli lea na imeli atu, ai na imeli ai le talamua i ai. E uiga i le faletua ia o Vaele, e lē faamaonia ona e leai se tulaga faapea na tupu. Now, o le okookoga o le vaega lea, o le imeli lea na ave i ai e le talamua, pe i ai se faamaoniaga o lea ua saunoa ia Leala ma tulou le susuga Tuilaepa, na e tau mai suafa i luga o le article lea. Faapea mai, ua e saunoa mai o le faletua o Vaele. Lea la e maua ai loa le tali lea. Ma e na faamanino lava i le saunoaga a le Komesina, e le ma te le i feiloai ma se faletua o Vaele. So therefore, ua tali i ina le video lea na fai mai ai ia le tala a Lealailepule. O lea ua tali mai le Komesina, e sese. E sese, e le sao, e le sao. Lona uiga e atagia mai la, e pei e foliga mai se tala fatu. A, o e tau, o e tau mai tau mai Samoa. E foliga mai la, o lea sau le, le sui lea, ma fatu mai ni tala i luga. E kau, e kau sao lau tala lea fai atu. E atagia mai, o lea sau e tau fatu mai ni tala, pe tau pugipuni olo ea lana saunoaga. O le article lea i luga o le, lea i luga o le talamua, Tuifo, o le article lea, e te maua ai le, le news lea na ou faasoa atu ai, faafetai foi i le, i le ua ou faaaogaina foi le tou article ina ia faalautele ai le vaega lea. Ae e te faitaua atoa i luga o le talamua le, le article lea. Toe foi mai la lau tala, aua leaga lea la ua saunoa ma tautino mai le Komesina ia, leai ma te le i feiloai ma le faletua o Vaele, e le i sau foi se faletua admit, o le mea lena lea e tautuli, e le i sau se faletua admit mai ua mamai lana fanau ona o lona toalua ma tulaga uma faapena. So therefore, that is good enough e faaleaogaina ai le tala lea na fai e Limoni i luga o le Maota o Viiga. O le fesili la lea e fesili mai lou mafaufau, o a nei ituaiga faipule a loto lava e fatu le tala ua fatu? O kou tau maua mai? O a nei ituaiga faipule faapenei a loto lava la e fatu le tala ua fatu? O i ai se mea o tau pogipogi? O i ai se mea o tau pogipogi? Oo mai loa lea i lau tamaitala lea na ou tau fai atu ai. Faafofoga foi la i le faiga o le tala aua leaga e mafai, e mafai ona ou fai atu, o le tala fatu la le tala lea ua fatu e Limoni. Yes! Pe e te le fiafia mai pe e te fai mai ua leai, a la, a lea ua tali le Komesina, lea foi na faaluaina i lana saunoaga na tali ai le Afioga ia Lilomaiava Maina o le sui o le Radio Samoa, a, lea na ia faamaonia ai o la pei foi na tali muamua. E leai se mea faapena na tupu. So therefore, o le faipule o Faleata 3, he was telling lies. Yes, he was telling lies. O lea ua sau olegia, o lea ua sau pepelo. O le mea tonu lava lea e tau o le pepelo, pepelo makilatila. O lau fesili la, o le a le decoy, o le a la le mea lea, who is this mysterious, leaga ua ou Ingalesi lava. Mo outou uma aemaise foi outou, ia tulou lava, loia ma i latou ia e tagofia le mataupu lea i lona faamaoni, manaia ia sue ifo le mea lea. Aua le tuufaapaganoaina. Aua e tele ia o tua o le mea lea. Muamua, a faapea lea ua saunoa le Minisita, oi le, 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 le Komesina e, e, e sese tala ia na fai. Lona uiga, o le, fale, o le limoni, le ala i le pule limoni, aiafi, o, o lea ua nofo faaleaga, he defame. So that's a defamation. Lea ua tuuaifuaina ma tau faaleaga le tamaliiaga o le Komesina. Ae afai foi e le o lena, e mafai foi ona e tilotilo i le isi vala lea, o le a le, le ata lea e tauvali mai i i? O le a le pepelo, o le a le mea lea e tauvali mai i i? O tau punipuni olo, ae vaai mai o lea e faagasolo le likilikiki lea e fai i le taimi lenei. O ai lea e tau punipuni olo i i? Oo mai lea i lau tamaitala lea e fai ma tau, tau misi ia au lau tamaitala. O lau tamaitala lea na tau fai atu i le amataga. Na tou faafofoga i le saunoaga a le tuafafine o Tuau. Alu atu Samuelu, oi na vili atu, faamolemole e fia alu atu e faatoese ma fia tautino le faalavelave lea sa tupu i le po i le latou atalii, which means o la na i ai, na tupu la na i ai. Fai mai, leaga ua ona ua ou popole, ua vaai ua amata ona mama'i si ana fanau. A o le siutala tonu lava lea, lea na saunoa mai ai Lealailepule. Ae faaupu mai faapea, o le tinā. O kou, o kou kau maua mai. O kou kau maua mai. O kou kau maua mai ia pieces o le puzzles le kau tuufaatasi. Ah, leaga na ou fai atu. Who is this mysterious woman? O ai le, le fafine po o le tinā, le misitelio lea ma le kupua lea, lea na saunoa ai Leala ma faapea atu, ua fai mai le Komesina, na alu atu se tinā, ae sau ngā tala a le tinā e faaipoipo lelei lava ma tala a Sammy na vili ai i le telefoni. E faaipoipo lelei lava le tala lea ua fai ma le tala lea na vili Sam admit i le aiga o Tuau. Now, no doubt, e leai ma so'u masalosalo, o le same foi tala lea a Sam na fai i le Ofisa o Leoleo. O kou maua mai? No doubt. Na uma loa pe na alu muamua Sam i le aiga o Tuau pe na alu muamua i leoleo. E le o i ai se, e le o i ai se faama, e le o i ai se time frame e uma, e oo ai ai, e oo ai ai le tautai ae. Ae pau le vaega mautinoa na ou iloa, na oo Sam i le aiga o Tuau, na alu foi i o i leoleo, leaga o le tala lea a Sam ua alu soo i leoleo. A o tou faafofoga mai i le faiga o le tala, e mafua ona ulufia i le agaga moni ma le agaga makaʻu ma le fefe o le tama lea o Samuelu e gagā umi le mea lea. Leaga o lea ua faatonu e le tagata o le Atua, ioe, le afioga i le susuga i le aposetolo, tau, tau le mea lea. Tau i leoleo, tau i le aiga, tau ia Pai, tau. As long as confess, leaga o le gutu e ke tautino ai. Tau le mea lea. Leaga e i ai tua o pakatua o le mea lea. Tulou, o upu a le atunuu. E le sa la upu mai agamua. E ai e matua le vigemoko ae magiagia ai nifo o le fanau. E a le uga e kausili, ae kigaina i le aki. Ae faafofoga foi la outou i le faiga maiga o le tala lea lea ua fatu e Limoni aua e mafai ona ou I can honestly say that ua fatu leaga lea ua saunoa le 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 Komesina e leai se leai se mea faapena e le i oo atu se fafine. Lona uiga la, silasila mai foi la Samoa, o le tagata la e sao le Komesina. Lea la se i fai atu, la e sao le Komesina i lau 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 i lau findings lea. O le faasaoga o le Komesina, leaga e le i alu atu se fafine. O tou maua mai, o le faasaoga la, la e sao la i i le Komesina, no e le o se fafine na alu atu. O ai? O Sam. O Sam. Faafofoga mai i le tala lea na saunoa ai nei, lea, lea ua ta, lea ua, lea na tautino ai ia le tuafafine o, o si tama o Tuau. O upu ia, ua ou sau e ta'u le mea moni, leaga ua ou vaai alofa i si au fanau ua mama'i. O le tala tonu lava lena lea na talanoa mai ai Limoni i luga o lana o le polokalame ma o. Ae nofo ma faasino e pei e atagia mai o se tala a se fafine na alu e admit. A lea ua ta'u mai e le Komesina, no, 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 e leai ma se gā fafine na sau. Toeitiiti lava mao mai, koe iloa toeitiiti lava faapea mai le Komesina, na o Samuelu lava na sau. Faafofoga foi la outou i le le ao tele o le tala lea na fai mai ai Limoni. O lea la, lea la ou talanoa atu ai i le mea. O le, o le mafuaaga lea ua fai atu e le ao, e le sao foi. O fea se fafine e alu e tau i leoleo, e alu e tau i le Komesina o, lou, o lona toalua na soa, tulou pe na tupu ai le faalavelave, ua mama'i ai le ma fanau, ae sau ma le tala i tua, ae o outou e sue le taavale. O fea ni mea le paleni i lalo o le la? Ae sole. Se sole. Se ua leva uma ona tatou feola i le olaga. I'm just saying this. Ua leva ona tatou feola uma i le olaga. Tatou te iloa uma lava pepelo. Na maua uma foi ia tatou. Ia o fea ni, o fea ni mea e alu le, le fafine, tulou lava sia fafine, aua leaga o lea ua tatou iloa, e leai se fafine. O le upu moni lava lena, e leai se fafine. Ae ona e pei o lea e tau fatu se ata, o lea e tau fatu se vaaiga, ae fatu atuga, ae toe maua ae ai. O fea se fafine i lalo o le la lenei e alu e ave sona toalua e molimolitai? A alu loa lota toalua e ave ma molimolitai ka ita i ni mea faapea, e alu, e le faataga alu, e alu uma lava ma ave. Ia, o lou toalua lea. O le vave ao tonu lava lea na tupu mai le mea lea. E le i ai le matou fale, la e molimau lau fanau. Ma, o le matou van le taavale lele, la le, la e tae i le tioata. La le e tu. O atu, leaga e le mafai ona e alu e pepelo, e te le o alu e pepelo ni, ni inugaava. Sole, tou te le o, e le o se matagaluega tou te o e pepelo, ia o le tau lava ia outou o leoleo, la alu atu ai lea ituaiga fafine faapea, ma kope ana pepelo fai mai, ia o lou toalua, ma, ma ua mama'i lau fanau, ia ae o loa outou e sue le taavale. Ae na ou fai atu foi, na o le faalatalata i le Atua. E ou fai atu, no, don't get me wrong. Tatou tagata taumafai. O tatou uma o tagata taumafai. E ai se agaga ou te le, ou te le o fai atu a mea o se fia, o ai se agaga, no. Ae ou te le fefe e tautino. Ou te tulivae i le Atua, ma ou tagi atu i le Atua, leaga tou te iloa outou, ua te i au a mamafa tu ai ma lau avega, ina ua sau le tama lea i luga o le polokalame ma aumai le molimau lea. Ae le o se mamafa tu la ou te, ou te popole ai. O le mamafa tu ou te faafetai ai i le Atua. Afai o le auala lea e faaali ai lou amiotonu i mea uma ia e kapisa ai nei, e te tapenaina foi tagata sao latou te faia le mea lea. A lea ua iloa atu lava, ua tau maua mai, a lea ua vavala atu lava. O ai la le fafine lea tulou? A le sau le, le tala a le fafine, le tautinoga a le fafine agai i, i, i le komesina, e match lelei, e match lelei la tala ma Samuelu. O ai lea e taumafai e pupugi? Ke iloa la oe le mea ua tupu mai lou loto. Ou te iloa e le, ou te le popole ai leaga e le, e le, e le o pogisa fofoga o le lagi. Ae ua alu lou mafaufau i le taofiga umi o si vai lea e taofi ai nei. Ua alu lou mafaufau la i le taofiga umi, aua o le fesili kupito i lou loto, ia taatia ia la le taofiga o Sam ia. Aua afai o lea ua taofi e ui lava it's a minor charges foi na lelei ai, a, o le defamation, a lea pei o le taofiga foi lele, ia, taatia atu lava le vaega lena i tatou loia, loia a Samuelu. A o le fesili la lea ua fesili ai lou mafaufau, aisea ua taofia umi atu ai ma, a, na ona ou fai atu faapena. Ae leai ma se tala a Sivai na faia e tauleaga ai se igoa o ni tagata ia lea ua loka ai Sam, lea e taofia ai Sam. Ae a faapea foi o taofia Sivai ona o a ni previous o ona moliaga, aisea la, e le, na wanted Sivai. Na wanted Sivai. Na sau se tou tusi o lo o tau saili, faatoa oso nei mea mea nga na o laga tou, ae mai le amataga ae le i pisa ma leotele Sam i luga. Ua mafua ona ou fai atu ia Sivai, talosia ae le o kami i tua le fai talafatu lea, le tuuaiga ou te le o fai atu o le tagata. Talosia ae le o taumafai se isi e tuu i ai i totonu si fafine o Sivai e faaliu fafine mai ai i le fafine lea lea na talanoa mai ai. Ioe, ioe. Talosia ia, e le o taumafai le mea lea ua lokaloka umi atu ai ma le toalua o Samuelu. E aunoa ma se mafuaaga tatau ka ilo, yeah, I'm just saying. Talosia e le o taumafai se i faaofiofi ae lona tagata. Tulou lava le gagana e momogo i totonu ina ia suit ai le tala lea ua, le tala lea ua osooso mai fai mai luga i o. Ma, laga, ma, le, ma le manatu e lagolago e le, e le, e le Komesina o Leoleo ia, ia faipule o Faleata 3. Ioe. Talosia la, ae alualu faapea mai. O le mea la lea, o le fafine tonu lava lea na ou fai atu ai. Ia lea ua toe tautino. E, faafetai le agaga o le Atua e musumusu mai lona taimi. Faafetai lava. Ke iloa lea e tau sue se fafine e faa e suit ai le kala lea na fai mai a Leala. Ua laga e malie, o lea ua faafetai lava, vaai vaai le good timing o le sau o le teine lea na reach out mai, to be honest. Na fesootai lea na tou faafofoga i le tala a Jermaine, na fesootai mai lava, ma o le vaega foi lea na fia sau ai i luga o le polokalame, se i faamanino nisi o tuuaiga o fai i lona aiga. Ae ua alu alu lana saunoaga, ae te i lava ua oso mai ai ma le tala lea, ma faapea mai, E lua lava vaega na vili atu ai manao Samuelu e alu atu. Muamua, faatoese atu e tusa ai o le tuai o lona alu atu ma le mea na tupu. Lua, ua vaai alofa i lana fanau ua mama'i. Ona na te lagona, o lona natia pea o le mea sa ona vaai ai ae le tautala. Ae oso mai le faasalalauga muamua lea na oso mai a le tagata lea a le ala lea na alu fai o i. Ae fai mai, e i ai le fafine na oo atu. Ma e vaai la tatou i ai. This is my take. Lea la ou fai atu lava. Generally out there, a aoga mo outou loia aoga. Ae afai o le a lea ua ou faaleo atu i luga o lau polokalame. O lau take lea. Samuelu na alu i o i le leoleo. O le molimau lava lea na sau Samuelu fai i matua o Tuau. Pe na muamua i, pe na muamua i leoleo. It's still the same. O le gā. Ae ona i ai le tagata lea ua manao e pugipugi Olo. Oso loa. Add loa ma le faiga o le tala lea. Add loa. Sa i ai se kiga. Sa kia ai fua ma le tamaliiaga ma Tauleleia, igoa Tauleleia o le faletua o Vaele. Sa kia fuafuaga e le i fai misa. Ioe. Taumafai solo tagata nei e mimilo solo le uluulu laau po o ai. A o le tala ia le nofo ma le komesina, o le molimau sao a Sam. Ke iloa la na tau ai foi e Sam i i le mea la, le mafuaaga ua alu atu ai e confess, ona o la ua vaai ua mama'i lana fanau. Ae ona e le mananao e tau mai, e le manao ia faipule o Faleata i lou talitonuga. Pei e faalemanao e tau sao mai luga aua leaga e faamaonia ai loa i ina le molimau a Sam pe a na faapea mai, e i ai se alii, a leaga o lea ua faaaoga mai le tamaitai. A lea ua tali lava le Komesina e leai se mea e tau o se fafine po o se tinā po o se tamaitai, tulou faalagiga o tamaitai. Leai se tinā, leai se mea faapena na tupu. A. Ia, se i tatou vaai la. Afai e alu alu taulu taulu ae tou faafofoga atu na ua momono atu i ai ma sivai tulou le toalua o Sam, ua faaofi ai i totonu ina ia fi, ina ia fit ai le polofaila lea o le mysterious girl. O ai foi au fai pese ona le pese na. Oh, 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 mysterious. A, a alualu nei la taualumaga o lenei vaega ma lenei mataupu a kou faafofoga ua, na outou faapea loa lea, sao lelei Asiata ma le tautai ae. Vaai le faakamiga o le mea. But o lou talitonuga ma lou faatuatuaga, e lē sao ni togafiti i le taimi ua faaalia ai le amiotonu a le Atua. Maua le onosai. I latou o e lagolagoina ma naunau ina ia au i le faamasinoga le mataupu lenei, e le i fausia Roma i se aso se tasi. Aua foi tatou te naunau tele, ia ae fai foi mo tatou tuu le avanoa. Leaga afai e tele ma tele ma tele ma loloko aa, pe a faapea, this is a if conversations. So o se faigamalo i le lalolagi ua matuā loloto lava le alu o le tulaga tau le amiotonu ma mea tau corruption, so o se atunuu, e le fausia la i ni masina, e le fausia foi i ni tausaga. Ioe, e le fausia ai, ae sau lava pea e faaalia. A foi lea na fai atu lau tala muamua, o le taimi lava e muka ai taumafaiga a le tino a le lalolagi a oe ma au a le tagata, migoi mai loa ma luga. O le migoiga, e le avea na o le na faia. E ave ai ma e na aumai ai le, le, le tiute ma le, ma le matafaioi e fai ma faasaosao ma mea uma. Yes, e faapena. E migoi mai loa luga, ia e amata uma ai e o lo o ufiufi, o lo o faaufufi, o e o faaleago la e latou te iloa, ua latou mautinoa, ae nānā ma faaleago ma faamakaivi ma faamakapili ma faamakakasi. E faaalia uma. Leaga o tala na a le tusi. Fai mai po o le a lava lo outou faia i le pogisa. Tala na afioga a le Atua. O a lava mea tou te faia i le pogisa ma le pouliuli, o au o le Atua ou te tuu maia e faatumutumu, ioe, o mauga e faamakilatila mai luma. Ia. Ae i ai le auala o mea uma lava. E i ai le auala o mea uma. Uma loa lea faauma le tatou polokalame. O le auala o mea uma e tatou te toe faasaosao ai. Sa a la a mo o. Salamo ma tautino. O lena. Tatou te sesē uma lava. E leai ma sesi e atoatoa. E leai ma sesi e atoatoa. E i ai uma o tatou tuanai. E i ai uma mea leaga na tatou faia ma tatou uia mai. Leai ma sesi e atoatoa. Amuia oe pe afai e te atoatoa. Amuia oe. Afai e te le ila e te le pōgā. I salute you. Ae ona o matou o tagata o lo o ola ma soifua i le tino ma le lautele, e ke alualu a e sasi. E ke alualu a e sasi. Ioe. A o le ala uma tatou te toe faasaosao ai mea leaga ma mea sesē o le soifuaga, Salamo ma faamaualalo ma tautino. Aua le Salamo ma faamaualalo ma ufiufi loa ai. No, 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 no. E le fiafia le Atua i le ufiufi le agasala. Yes. Ae a tatou faamaualalo ma tatou faapea ifo i o tatou loto, le Atua e, ua ou salamo, ua ou sesē, ua ou lagona lou sasi, faamagalo mai au. Ona fai mai laia o le tala a le Tusi Paia, e pe o le a le mumu ulaula i fea o a tatou agasala, Ae a tatou salamo ma le faamaoni, e toe liua ma paepae e pei o le kiona. Kalaga le Tusi Paia. Ia lena. Po o le a le mumu ulaula se ga ae a tatou Po o le a le mumu ulaula ae a tatou faamaualalo, e toe liua ma paepae ma e avea ma kiona. Ia lena, e oo foi ia te au ia. Leai se atoatoa o le fai polokalame. Ioe, e i ai foi le taimi e alu alu tau lukaluka le tai ma tau soua le vasa ma tau tetele a pesega ni faamatalaga. Ia ae toe fotuai lava malama o aso fou. Taualuga le polokalame i le vaega sia a le sailiga seleni. Tuu atu i luga le tatou faamolemole, ia le tatou faalauiloa lea. Ia o le Samoa National Tag Team Radiophone, ia po o le tatou letiofoni lena mo le tatou au taaalo lakapi pa'i malaga mai Samoa na ua i luga uma tatou informations i le aso Toonai aso 10 o Fepuari 2024. Ia i luma o le FMF, FMFM Government Building, ia mai i le 8 i le taeao agai i le 6 i le afiafi. Ia e faimalaga mai ai foi ia, i inei aua le tournament a le Pasefika e host e tatou Samoa, lea ua avatu i luga tatou tulaga o faalauiloa lena faamolemole, ia o le a tele foi se fesoasoaniga, o le a taumafai foi ona outou maua otootoga i luga o le tatou sports talanoa. Aua ne i galo le vaiaso fou, toe amata le tatou sports talanoa. O le a tele foi se coverages, ia o le a maua mai nai alo ma fanau ia i le tournament lea pe a faataunuuina e taunuu mai ai i le masina fou. Ae o lea e faatapena nai sailiga seleni, ia alolofa ane, ia aua foi le taumafaiga a nai alo foi ma tatou fanau. Faamau le faamauina le faafetai tele i tatou kamupani lagolagosua aemaise foi le Pacific Easy Money Transfer. Faafetai tele lava tusa o le lagolagosua aemaise foi le Digicel. Ia, o le Pacific 40 ma le Talofa Voucher. Ia, tasi market o le tatou major sponsors le gata foi lea o le Tagaloa Real Estate. Color Shops i Matafele le gata foi lea. Momoli foi alofaaga foi ia e afioga i le alii pule o le tatou Sanita Hotel. Ia, lea e mafuta mai ma le faletua i ina i Mount Wellington. Faafetai tele. Ia, ona faaiu lea o se tatou tala i lenei vaega o le afiafi, aua ne i tia i le Atua, faamagalo se lamaga ua le tautamalii, lafo i fogavaa tele. Ioe, o le taumafaiga lava e otooto atu nisi o vaega aua lou silafia, tatalo i le Atua. Tatalo ai i le Atua ma e valaau i lona suafa, call upon his name, e soloia ai i lalo mauga tetele, ae faaalia le amiotonu ia, i nei mea o tutupu mai. Tatalo mo le faigamalo, tatalo mo tatou taitai, tatalo mo tatou tagatanuu uma lava. Leaga po o fea tatou te mio ma fegasoloai lava, e tasi lava tatou, o tatou tagatanuu moni lava o si o tatou atunuu. Ia, alofa tele mo outou share le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi Asiata, Falemalu, Pio Vaoliko, mai le tautua faaauau pea a lau Blue TV ma le polokalame o le Tautai Ae. Alofa tele mo oe i lenei afiafi. Soifua ma ia manuia.